cha xong group chùm riệp xúa xong đá trúng ai ở đóng lục chùm tiếu lục xây nè nên cả nhà tầng ó chi tiết group rộp àn cha xong và cũng một căn cam thi sẽ khai là online chia sẻ bao giờ đại dương miền Trung Thá Campuchia trên mốc truyền này đại dương đó nơi bằng hai nơi đồng nó sai toàn xã máy cả đôi chi vị thi sát mấyประกอบដោយប្រសិទ្ធភាពខ្ពស់ជំនួយដល់ភាពច្នៃប្រឌិតនៃអាជីវកម្មនិងលើកកម្ពស់សេដ្ឋកិច្ចជាតិហើយដោយយើងដឹងស្រាប់ហើយថាបច្ចុប្បន្ននេះគឺយើងម្នាក់គឺគាត់ប្រើប្រាស់ទូរស័ព្ទដៃក៏ដូចជា iPad ឬក៏ computer ហើយប្រហែលជាលោកអ្នកដែលកំពុងទស្សនាកម្មវិធីរបស់យើងខ្ញុំក៏ទស្សនាតាមរយៈឧបករណ៍ទាំងនេះដែរអញ្ចឹងគឺការទំនាក់ទំនងជាប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងហ្នឹងគឺជាការចាំបាច់ខ្លាំងណាស់ដែលទាមទារនៅការអភិវឌ្ឍនៅប្រព័ន្ធ digital រូបនីយកម្មហ្នឹងឲ្យកាន់តែបានប្រសើរឡើងចាហើយដូចយើងកន្លងមកនេះដោយសារវិបត្តិនៃ COVID ធ្វើឲ្យអត្រាសេដ្ឋកិច្ចពិភពលោកបានធ្លាក់ចុះជាង 4% ប៉ុន្តែដោយឡែកសម្រាប់ digital រូបនីយកម្មគឺមានការកើនឡើងទ្វេដងដែលយើងឃើញថាដើម្បីផ្គត់ផ្គង់នៅតម្រូវការប្រចាំថ្ងៃរបស់មនុស្សដូចជាការធ្វើការពីផ្ទះការរៀនអនឡាញការផ្ទុកនៅទិន្នន័យក៏ដូចជាការទំនាក់ទំនងផ្សេងចាដូច្នេះហើយនាងទៅនៅក្នុងសិក្ខាសាលានៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺយើងលើកនៅប្រធានបទមកធ្វើការបកស្រាយបន្ថែមគឺតកតងទៅនឹងសន្ទុះនៃ digital រូបនីយកម្មលើកម្ពុជាធុរកិច្ចនិងសេដ្ឋកិច្ចនៅកម្ពុជាយ៉ាងដូចម្តេចខ្លះចាអញ្ចឹងជាបន្តទៅទៀតនេះនាងខ្ញុំសូមធ្វើការណែនាំវាគ្មិនទាំង4រូបដែលនឹងអញ្ជើញមកបកស្រាយនៅកម្មវិធីនេះជាមួយយើងខ្ញុំចាសូមគោរពអញ្ជើញចាវាគ្មិនទី1គឺលោកស្រី Yuni Lee Headcourt លោកស្រីជាអគ្គនាយិកាស្ត្រីទី1របស់ក្រុមហ៊ុន EasyCom លោកស្រីបានបម្រើការងារនិងដឹកនាំខាងផ្នែកឧស្សាហកម្មព័ត៌មានវិទ្យាអស់រយៈពេល25ឆ្នាំមកហើយលោកស្រីបានពំនាំនៅចំណេះដឹងដ៏ទូលំទូលាយលើផ្នែកផ្សេងនៃឧស្សាហកម្មនេះមកកាន់កម្ពុជាយើងផងដែរចានិងវាគ្មិនទី2គឺលោក François de Tour លោកជានាយកផ្នែកព័ត៌មានវិទ្យានៃក្រុមហ៊ុន Chipmunk Group Co Ltd លោកមានបទពិសោធន៍ជាង20ឆ្នាំក្នុងផ្នែកបច្ចេកវិទ្យាផែនការយុទ្ធសាស្ត្រ Digital និងការវិភាគចាចំពោះវាគ្មិនទី3គឺលោកបណ្ឌិតសេងសុភីបលោកបណ្ឌិតសេងសុភីបបានបញ្ចប់ការសិក្សាថ្នាក់បណ្ឌិតផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្រកុំព្យូទ័រពីប្រទេសបារាំងបច្ចុប្បន្នលោកជាប្រធានបណ្ឌិតសភាបច្ចេកវិទ្យា Digital កម្ពុជាហៅកាត់ CADT ដែលបច្ចុប្បន្នវិទ្យាស្ថានរបស់លោកបានដើរតួនាទីយ៉ាងសំខាន់នៅក្នុងការបណ្ដុះបណ្ដាលនិងអភិវឌ្ឍជំនាញ Digital ដល់ប្រជាជនកម្ពុជាយើងលោកគឺជាអ្នកតំណាងរបស់ក្រសួងប្រៃសណីនិងទូរគមនាគមន៍ចានឹងវាគ្មិនពិសេសចុងក្រោយរបស់យើងគឺឯកឧត្តមស៊ីសវ័តដួងចន្ទតោឯកឧត្តមជាសមាជិកឧត្តមក្រុមប្រឹក្សាសេដ្ឋកិច្ចជាតិអគ្គលេខាធិការនៃអគ្គលេខារដ្ឋានគណៈកម្មការធិការជាតិផលិតភាពសេដ្ឋកិច្ចកម្ពុជានៃក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុចាអញ្ចឹងជាបន្តទៀតនេះខ្ញុំសូមគោរពអញ្ជើញវាគ្មិនទាំងអស់អញ្ជើញឡើងលើវេទិកាចាសូមគោរពអញ្ជើញ How are you Mr. François Nice to meet you ចាជំរាបសួរអាដាមសុខសប្បាយចាជំរាបសួរលោកស្រីយូនីចាជំរាបសួរបងសុភីបចាអញ្ចឹងជាបន្តទៀតនេះសូមគោរពអញ្ជើញលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាក៏ដូចជាភ្ញៀវកិត្តិយសទាំងអស់យើងធ្វើការគោរពភ្លេងជាតិទាំងអស់គ្នាចាសូមគោរពអញ្ជើញចាសូមគោរពជំរាបសួរវាគ្មិនទាំងអស់ចាដែលលោកបានចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃក្នុងការចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីអនឡាញសិក្ខាសាលាអនឡាញរបស់យើងនៅពេលនេះចាអញ្ចឹងជាបឋមនេះខ្ញុំសូមបង្វែរសំណួរជូនដល់ឯកឧត្តមដួងចន្ទតោចាពីព្រោះនៅពេលដែលយើងផុសពីសិក្ខាសាលាយើងនៅលើទំព័រ Facebook មានសំណួរច្រើនគាត់សួរថាតើអ្វីទៅជា Digital រូបនីយកម្មពីព្រោះពាក្យហ្នឹងរៀងដូចថ្មីចាដែលគាត់មានការពិបាកនៅក្នុងការស្វែងយល់ពីនិយមន័យបន្តិចចាអញ្ចឹងនេះខ្ញុំសូមឯកឧត្តមជួយពន្យល់ពីនិយមន័យនៃពាក្យថា Digital រូបនីយកម្មចាបាទ
ពាក្យនេះគឺពាក្យថ្មីសម្រាប់ប្រទេសជាតិយើងហើយក៏ពាក្យបច្ចេកទេសមួយធំដែរបើយើងថាវាមាន standard នៅលើយមន័យហ្នឹងវាពិបាកយល់បន្តិចហើយប៉ុន្តែបើយល់ពាក្យ digitalization ហ្នឹងគឺជា process ទៅវិញ process ជាជំនាញកម្មវិធីដែលយើងប្រើហ្នឹងផ្អែកទៅលើយើងប្រើ data ច្រើនហើយគឺជាអាជីវកម្មមួយដែលយើងគិតឃើញថាមិនអាជីវកម្មឯងគឺជាវិទ្យានិធិមួយឬមួយក៏វាគឺជារបៀបកសាងសេដ្ឋកិច្ចមួយថ្មីចា៎វាពឹងផ្អែកសំខាន់ទៅលើ data យក data ហ្នឹងយកមកប្រើប្រាស់ដើម្បីបង្កើតទៅជាផលិតកម្មផលិតផលនិងសេវាចា៎បាទ digital បាទអរគុណចាអរគុណច្រើនឯកឧត្តមចាអញ្ចឹងជាសំណួរបន្តចាចង់ជំរាបសួរថាតើចំនួននេះនឹងសូមជូនទៅដល់វាគ្មិនទាំងអស់គ្នាចង់ជំរាបសួរថាតើតួនាទីរបស់វាគ្មិនទាំងអស់គ្នាតកតងនឹង digital ហ្នឹងតាមរបៀបណាហើយហេតុអ្វីបានជា digital លុបពាណិជ្ជកម្មហ្នឹងមានសារៈសំខាន់ចំពោះតួនាទីរបស់វាគ្មិនគ្រប់រូបចាអញ្ចឹងនេះខ្ញុំសូមចាប់ផ្ដើមជាមួយ Mr. Frank-Schroefer ចា So what do you think why digitalization is important to your role? Kim, in the first place, I am the Chief Information Officer for a major conglomerate in Cambodia, Chipmunk Group, and as that I also have responsibility for digital transformation within that group. Chipmunk operates in a variety of industry from retail, hospitality, banking, manufacturing, and more. The digital economy is a term that we use for any digital technology that impacts any of the patterns of production or demand that we have to fulfill as a private company. As such, the impact of digitalization permeates all the industries that we are active in, and we cannot isolate it only to specific industries. The digital economy is now recognized to include all parts of the economy which exploits digital technology. Economies are driven by markets. Markets, because of digitalization, are becoming more fluid. Competition is becoming democratized. More people are entering those markets. The entry barriers are lowering, the transaction costs are lowering. And therefore, if we as Chipmunk want to stay relevant and competitive, we have to pursue digitalization. And that's why we have embarked on that journey and why we are pursuing it. So it because of the market trend that there's a demand more and more on digitalization and to be up to the trend in the market and as well as to develop on the business as well. Correct. Digitalization has changed the markets we are operating in today. It is lowering the agency costs, it's lowering the transaction costs, it's lowering the barriers to entry. So more competition is entering the market. So I say again, if we want to stay relevant as a company and we want to stay profitable and exist for the next 150 years like we want to do, we have to embrace digitalization. Correct. Thank you. ចាអញ្ចឹងនាងខ្ញុំសូមបន្តសំណួរជូនឯកឧត្តមដើម្បីបន្តទៀតចាបាទ Why is it important relate to my job and my role អញ្ចឹងនៅក្រសួងសេដ្ឋកិច្ច Ministry of Economy and Finance our role and function is to promote and lead economic development like Francois just mentioned every sector of the economy must connect. Every operation, economics, economic activity must connect. Consumer must understand information both in terms for consumer goods and service. It's not just about provide service to the pandai chi សម្រាប់សេដ្ឋកិច្ចជាប្រព័ន្ធទូទៅចឹងសំខាន់ខ្ញុំនិយាយមួយម៉ាត់ទៅគឺ information and data ចា
ចាសូមអរគុណឯកឧត្តមចាជាបន្តសូមជូនសំណួរទៅលោកស្រីយូនី Would you like me to repeat the question again please Oh no, that's fine. Yeah, okay. Okay. Let me just bring back a little bit about EasyCom. I think many of us here know EasyCom. Yeah. We are a internet company has been around for 14 years right now. Okay. So predominantly we've been always become the connectivity player. Okay. But I think going through the digitalization stage, right, as what His Excellency Chanto and Francois touched very well, right, it's really about connecting, right, the interconnectedness of that digitalization that we need. So therefore, we need to also transform ourselves. Yeah. So my role here right now is really to be able to transform EasyCom from just a pure connectivity player, right, into a platform whereby we are able and ready to serve the rest of the industry and also the nation, right, to bring this digitalization forward. So we see ourselves as the agent of change, right, you know, for a lot of industry, because we are the infrastructure provider, we are the platform provider. So therefore, we need to be able to be that change first before we're helping the rest of them, right, to go through that journey. ចាសូមអរគុណលោកស្រីយូនីចាជាបន្តនេះខ្ញុំសូមបន្តសំណួរជូនលោកបណ្ឌិតសេងសុភាពចាបងចង់ឲ្យខ្ញុំ repeat សំណួរឡើងវិញទេបងចាបាទខ្ញុំមកពីបណ្ឌិតសភាបច្ចេកវិទ្យា Digital កម្ពុជាដែលគឺជាស្ថាប័នអប់រំស្រាវជ្រាវជំនាញបច្ចេកវិទ្យា Digital ឈានមុខគេនៅកម្ពុជានៃក្រសួងពេជ្រនីតិកម្មនិគមយើងធ្វើការលើកិច្ចការសំខាន់3ទី1គឺការបណ្ដុះបណ្ដាលធនធានមនុស្សលើជំនាញបច្ចេកវិទ្យា Digital នេះយើងបណ្ដុះបណ្ដាលអ្នកវិស្វករទៅសេកម្មវិធីកុំព្យូទ័រអ្នកគ្រប់គ្រងបណ្ដាញទូរស័ព្ទអ្នកគ្រប់គ្រងបណ្ដាញកុំព្យូទ័រអ្នកធ្វើ design អីផ្សេងដែលបម្រើការឲ្យក្រុមហ៊ុនដែលត្រូវការបច្ចេកវិទ្យាចា៎ទី2យើងក៏មានអ្នកស្រាវជ្រាវដែលជាអ្នកស្រាវជ្រាវវិទ្យាសាស្ត្រធ្វើការស្រាវជ្រាវលើបច្ចេកវិទ្យាថ្មីដូចជាបញ្ញាសិប្បនិម្មិត AI ស្រាវជ្រាវលើបច្ចេកវិទ្យានៃទិន្នន័យ data science ក៏ដូចជាបច្ចេកវិទ្យានៃភាសាខ្មែរនៅលើប្រព័ន្ធកុំព្យូទ័រដែលអនុញ្ញាតឲ្យភាសាខ្មែរអាចប្រើប្រាស់បានទូលំទូលាយជាងមុនក្នុងប្រព័ន្ធកុំព្យូទ័រធ្វើការស្រាវជ្រាវលើ topic ថ្មីៗអស់នេះដើម្បីអនុញ្ញាតឲ្យប្រទេសយើងអាចមានសមត្ថភាពក្នុងការចាប់យកនៅបច្ចេកវិទ្យាថ្មីក៏ដូចជាបង្កើតនៅបច្ចេកវិទ្យាថ្មីហើយទី3ដែលជា topic នៃកិច្ចពិភាក្សាថ្ងៃនេះគឺយើងចូលរួមចំណែកក្នុងការជំរុញសហគ្រិនភាពបច្ចេកវិទ្យាដូចឯកឧត្តមបងបានលើកមកអញ្ចឹងគឺធ្វើម៉េចជំរុញឲ្យអាជីវកម្មប្រើបច្ចេកវិទ្យាក៏ដូចជាមានការបង្កើតនៅក្រុមហ៊ុនផ្សេងដែលជាសហគ្រិន digital startup ដែលប្រើបច្ចេកវិទ្យាក្នុងការផ្ដល់សេវាកម្មផលិតផលជូនដល់អ្នកប្រើប្រាស់ហេតុអីយើងគិតថាការងាររបស់យើងសំខាន់ព្រោះយើងគិតថាយើងជាស្នូលនៃការជំរុញនេះព្រោះថាសេដ្ឋកិច្ច digitalization គឺធាតុសំខាន់បំផុតដែលជាកម្លាំងចលករគឺមនុស្សនេះឯងធនធានមនុស្សអត់មានធនធានមនុស្សទេគឺយើងមិនអាចកសាងសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គម digital បានទេដូច្នេះបណ្ឌិតសភាបច្ចេកវិទ្យា digital យើងខ្ញុំ CDT គឺយើងដើរតួសំខាន់ក្នុងការកសាងធនធានមនុស្សកសាងធនធានអ្នកស្រាវជ្រាវវិទ្យាសាស្ត្រហើយនឹងជំរុញនៅធុរកិច្ចថ្មី digital startup ចាអរគុណច្រើនចាអញ្ចឹងតាមរយៈការបកស្រាយរបស់វាគ្មិនទាំង4រូបយើងឃើញថា digital រូបនីយកម្មពិតជាមានសារៈសំខាន់ណាស់មិនថាស្ថាប័នរដ្ឋឯកជនឬក៏ការបណ្ដុះបណ្ដាលនៅជំនាញវិជ្ជាជីវៈនោះទេចាអញ្ចឹងជាបន្តទៀតនេះខ្ញុំសូមបង្វែរសំណួរលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាជួបជាមួយនឹងសំណួរបន្តចាចង់ជំរាបសួរទៅលោកបណ្ឌិតសេងសុភាពចាថាតើបច្ចុប្បន្នហ្នឹង digital រូបនីយកម្មរបស់កម្ពុជាយើងហ្នឹងស្ថិតនៅក្នុងដំណាក់កាលណាដែរចាបើប្រៀបធៀបជាពិសេសជាមួយប្រទេសនៅអាស៊ានយើងតែម្ដងបាទដើម្បីដឹងថាតើការរីកចម្រើននៃវិស័យ digital នេះនៅកម្ពុជាដល់កម្រិតណានេះខ្ញុំសូមលើកទិដ្ឋភាព2ចាទិដ្ឋភាពទី1គឺថាតើជាតួលេខសំខាន់មួយចំនួន
តើយើងជួយចម្រើនបានប៉ុណ្ណាហើយទី2តើក្នុងរយៈពេល5ឆ្នាំចុងក្រោយនេះតើសន្ទុះនៃការរីកចម្រើននៃបច្ចេកវិទ្យាការប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យានៅក្នុងសង្គមយើងនេះតើវាមានកម្លាំងខ្លាំងប៉ុណ្ណាដែរទោះទៅយើងមើលថាតើយើងនៅណាក៏ប៉ុន្តែក្នុងរយៈពេល5ឆ្នាំតើយើងរត់បានឆ្ងាយប៉ុណ្ណាដែរបើយើងអាចដឹងថាតើវាយ៉ាងម៉េចជាតួលេខសំខាន់ទី1ហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធ digital infrastructure ចា៎ខ្ញុំគិតថាជារឿងមួយដែលកម្ពុជាយើងបានធ្វើបានល្អយើងមានខ្សែកាបអុបទិកទៅគ្រប់ស្រុកទាំងអស់នៃប្រទេសយើងមានបណ្ដាញអ៊ីនធឺណិតក្រោមបាតសមុទ្រហើយយើងបានតាមទាន់នៅបច្ចេកវិទ្យាផ្សេងដូចជា roll out បច្ចេកវិទ្យា 3G 4G ហើយខ្ញុំជឿថា 5G នឹងនៅពេលបន្តិចទៀតនេះចា៎កំណើននៃអ្នកប្រើប្រាស់គឺយើងឃើញថាមានសន្ទុះច្រើនគួរឲ្យកត់សម្គាល់កម្ពុជាយើងមានអ្នកប្រើទូរស័ព្ទដែលប្រើលេខនោះ20លានអ្នកដែលមានន័យថាមនុស្សម្នាក់មានទូរស័ព្ទលើសពី1ក្នុងអត្រានេះកម្ពុជាឈរលើក3នៅក្នុងអាស៊ានជាប្រទេសដែលមាន mobile penetration ហៅថាការប្រើប្រាស់ទូរស័ព្ទច្រើនខ្ពស់ក្នុងអាស៊ានយើងប្រហែលជាឈរក្រោយតែសិង្ហបុរីហើយម៉ាឡេស៊ីទេទី2កំណើនអ្នកប្រើអ៊ីនធឺណិតសប្តាហ៍ថ្ងៃអ្នកប្រើអ៊ីនធឺណិតយើងមានប្រហែលជា13 14លាននាក់ដែលប្រហែលជា 85% នៃប្រជាជនយើងទាំងមូលតែបើយើងគិតមើលក្នុង5ឆ្នាំកន្លងមកនេះនៅឆ្នាំ2015អ្នកប្រើអ៊ីនធឺណិតយើងប្រហែលជា 30% អីប៉ុណ្ណោះទេចឹងរយៈពេល5ឆ្នាំនេះអ្នកប្រើប្រាស់អ៊ីនធឺណិតគឺសឹងតែកើនឡើងទ្វេដងដែលជាកំណើនមួយដែលគួរឲ្យកត់សម្គាល់ខ្លាំងមែនទែនការប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យាគឺវាអាចថាយឺតតិចចុះព្រោះអាជីវករខ្នាតតូចក្រុមហ៊ុនផ្សេងបែរជាអាចយឺតបន្តិចក៏ប៉ុន្តែចំណុចខ្លាំងនៅក្នុងបរិបទ COVID នេះក៏វាបានបង្ហាញថាក្រុមហ៊ុនសហគ្រាសយើងគឺបានជំរុញការប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យាហ្នឹងបានលឿនគួរសមដែរផ្នែកទី3គឺ digital startup ដែលពីមុនយើងមិនដែលនឹកឃើញថាកម្ពុជាយើងនឹងមានសហគ្រិនមាន digital startup លើវិស័យផ្សេងឥឡូវយើងឃើញមានក្រុមហ៊ុនថ្មីដែលបង្កើតជា startup ដែលប្រើបច្ចេកវិទ្យាហើយទទួលបាន investment រាប់លានដុល្លារចា៎ចុងក្រោយគេដែលថារៀង note ថារៀងករណីដែលខ្ញុំថាជាផ្ទាល់ខ្លួនរៀងឃើញថាមិនទាន់រីកចម្រើនទៅតាមអ្វីដែលផ្ទាល់ខ្លួនខ្ញុំចង់ឃើញគឺអត្រាយុវជនយើងដែលរៀនផ្នែកបច្ចេកវិទ្យានេះគឺនៅមានកម្រិតចា៎ហើយយើងក្នុងរយៈពេលប្រហែលឆ្នាំនេះគឺអ្នករៀន IT រៀនបច្ចេកវិទ្យានេះគឺនៅតិចនៅឡើយដូច្នេះខ្ញុំគិតថានៅផ្នែកនេះយើងគួរតែធ្វើម៉េចជំរុញថែមទៀតដើម្បីឲ្យកម្ពុជាយើងមានអ្នកធនធានមនុស្សកាន់តែច្រើននៅក្នុងវិស័យនេះចាអញ្ចឹងដោយលោកបណ្ឌិតបានមានប្រសាសន៍បញ្ញអញ្ចឹងថារយៈពេល5ឆ្នាំក្រោយនេះឃើញថាប្រទេសកម្ពុជាយើងមានការរីកចម្រើនច្រើនលើផ្នែក Digital រូបនីយកម្មជាពិសេសនៅក្នុងពេលកំឡុងវិបត្តិនៃ COVID នេះចាដែលការប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យាហ្នឹងកាន់តែមានការកើនឡើងខ្លាំងប៉ុន្តែស្របជាមួយនឹងក៏យើងនៅមានខ្វះខាតធនធានមនុស្សចាជាពិសេសយុវជនចំនួនក្រោយដែលរៀនខាងផ្នែកព័ត៌មានវិទ្យានិងផ្នែកបច្ចេកវិទ្យានៅមានកម្រិតនៅឡើយចាអញ្ចឹងជាបន្តនេះខ្ញុំសូមបង្វែរសំណួរហ្នឹងជូនទៅលោកស្រីយូនីតែម្ដងចង់ដឹងពីទស្សនៈរបស់លោកស្រីថាតើបច្ចុប្បន្ននេះ Digital រូបនីយកម្មនៅកម្ពុជានឹងដំណើរការដល់ណាហើយ I think Cambodia is still pretty much at the starting stage, yeah, at the very early stage of the digitalization. So I'm seeing a lot of work being done. I think for a while right now, I think in the 80s and 90s, a lot of policies are being started to drafted, started to issue, publish, and being shared with the the people. I think that's a very good point, yeah. But having said that, with all the policy and being done, right, the critical success is really about the adoption, right? I think the digitalization is still pretty much at the early stage. Now, that is not necessarily kind of like bad, right? Because if you look at from the telco perspective, and we all know about like 2G, 3G and all this stuff, right? 4G, and in this part of the world especially, right? We literally skip 2G and then we go straight to 3 to 4G, that kind of stuff. So it's not necessarily bad in a way because
we learn from so many other countries that's already adopted this digitalization. We know what works well, what doesn't work well. We know what's the pitfalls and things like that. So I think Cambodia will be in a very good position to learn from others and just capitalize on those good points and kind of like, you know, move forwards. And the recent article I was reading about was by the Harvard Business Review, and indicating that Cambodia actually is in the kind of like breakout stage, right, in terms of the digital evolution momentum. That is a very good point, right? You know, if you look at Indonesia, that used to be in that position probably just about 4 years ago, around about 4 or 5 years ago, right? You know, so and Indonesia today is a very different stage, right? So they are very much, you know, into all this digitalization on their face. So I think Cambodia has this really good potential that will go very far. I personally believe that Cambodia probably will be the fastest growing in terms of the digitalized kind of like, you know, adoption. Okay. Yeah, so I think that's very good. But then again, we also need to be very mindful that there's a lot of areas that we still need to work on. Yeah, because if you look at into the United Nations Index about the digital adoption, they categorize it into 3 areas. I think first is the readiness, one is the intensity, and the third one is the impact. Right? I think readiness is what, to Dr. Supek's term, right? You know, the infrastructure, the adoption. So we are ready. We are ready, yeah? But the intensity is not there yet, right? The impact is not being felt yet. You know, this is where I think we need to do a lot of work, right? Right, to get there. And on the same note, if you then look into the European Commission's index, like every region has their own index, right? You know, I think a European Commission has a slightly different index, but we can also easier to relate. I think they talk about connectivity, yeah, and I think connectivity is where very true to my heart, right? It's all about infrastructure. It's all about connecting to people and all that. From my industry, there's still a lot of work needs to be done. Yeah. A lot more, and I think that we need to find a right formula, right, to get this effectively and efficiently across. Because ultimately, it's about whether or not all this digitalization, right, the people can afford it. You know, and I think His Excellency Chan Do has mentioned about digital economy. So we know what is digital economy, but it's a matter of the people. How do they kind of like embrace it, to be part of it, so that to ride with that kind of like success. So connectivity is one, and I think they also talk about the internet skill, and this is where you're also very passionate about the internet skill, right? So the internet skill today is somewhat still a lot need to be done, right? Need to be improved on, and I think that your agency has come up with a lot of interesting pillars. Yeah, I'm sure hopefully you can touch on later on. You know, so that area. So internet skills, we need a lot of improvements. And the third thing to talk about is really the online applications. And I think online application, that's quite easy, because today there's just so many online applications out in, not just in Cambodia, but in the world, right? Anybody that's into the internet can just connect to it. But the only cautions I probably need to bring is really about the ethical aspect of it. We just need to be very mindful. Personally, I felt this is something that is very lacking, not just for Cambodia, but the world around. Okay, so the ethical of the IT is very important, because we're talking about machine learning, AI, and all this stuff, right? So if we don't build in this kind of ethical aspect of it, right, it's going to be out of control. And the last but not least, this is very passionate to both the gentlemen here, right? It's really the digitalization that's involved the public sector and the businesses. And this is where I'm seeing a lot of work are being done in this area. Thank you so much, Uni. ចាសូមអរគុណលោកស្រី Uni ចាចំពោះការយល់ឃើញរបស់លោកស្រីទៅលើដំណើរការរបស់ Digital រូបនីយកម្មនៅកម្ពុជាយើងនេះចា
ចាអញ្ចឹងជាបន្តទៅទៀតនេះនាងខ្ញុំមានសំណួរពិសេសមួយជូនចំពោះវាគ្មិនទាំង4រូបតែម្ដងពីព្រោះមានប្រជាជនជាច្រើនលោកយល់ថាហេតុអីចាំបាច់យើងមាន digital រូបនីយកម្មនឹងធ្វើអីតើវាមានសារៈសំខាន់អីខ្លះចំពោះសេដ្ឋកិច្ចជាតិហើយនឹងជាពិសេសថាតើជួយឲ្យប្រជាជននឹងមានជីវភាពធូរធារឬក៏ GDP នៃប្រទេសយើងនឹងវាកើនឡើងយ៉ាងដូចម្ដេចខ្លះចាអញ្ចឹងជាសំណួរបន្តនេះខ្ញុំសូមជម្រាបសួរទៅលោក Francois តំណាងពីខាងក្រុមហ៊ុន Chipmong Uni touched on it earlier that and I want to make this point first, that Cambodia has the opportunity to now leapfrog, to jump forward. We don't have to go through that learning curve of digitalization. Other people have already done it. So that's important. I want to make that point. The time for readiness has come and gone. The train is busy departing the station. We have to get on the digitalization train now. If Cambodia wants to be able to compete on par with the rest, especially of Southeast Asia and internationally as a whole, we have to embrace digital and digitalization. And beyond us talking about it here on a forum, we need to start actually implementing it. Okay, so what is the benefit in this for Cambodians? The opportunity is huge. In November 2020, an economy report by Temasek, Google and Bain reported that the number of internet users in Southeast Asia increased in the previous 12 months by 40 million. By the way, that excludes Cambodia even. That is Malaysia, Indonesia, Philippines, Vietnam, Thailand, Singapore, etc. 70% of Southeast Asia, our immediate partners and neighbors here, are now online. So therein lies the first opportunity. And I don't want us to focus on digitalization in the context of COVID. COVID just brought some extra momentum, some extra impetus. I think again, Uni mentioned the momentum. Digitalization is here to stay. 1 in 3 of the new digital consumers, and by the way, 40 million new digital consumers came on board last year. 1 in 3 of them are now new users. 1 in 3 of the current internet users are new users. And of that 40 million that came on board last year or the previous 12 months, 93% of them are saying they're going to continue staying online and staying digital post-COVID pandemic. So we need to put COVID aside. This is going to continue. The Southeast Asia economy, digital economy, or if you want economy, last year was worth $103 billion. So if we take that, we think that 40 million new users got added last year, and we extrapolate that trend, then probably it's not unreasonable to say that by next year, 2022 or early 2023, the value of that pie in Southeast Asia, only Southeast Asia, not internationally even, will probably be 150 billion. And if Cambodia can grab 2% of that, only 2% of that, the Cambodian GDP will increase by 4%, only through digital. And that will drive the per capita income, the welfare of all Cambodian citizens. And therein lie the benefit and the opportunity. That sounds interesting. Thank you so much, Mr. Francois. And I would like to hand over the same question to His Excellency. ចាសូមក្រុមអញ្ជើញអាយដាមតើអាយដាមយល់ថាតើនៅពេលដែលសេដ្ឋកិច្ចជាតិរបស់យើងខ្លាយទៅជា digital រូបនីយកម្មហ្នឹងតើអាចជួយជំនួយដល់សេដ្ឋកិច្ចជាតិនិងលើកកម្ពស់ដល់ជីវភាពប្រជាជនកម្ពុជាយើងដោយវិធីណាដែរចា អរគុណ
François គាត់និយាយមិញវាមានអត្តពលនិងផលអត្ថប្រយោជន៍ទលំទលាយច្រើន ចា ប៉ិនសំណួរសួរថាសម្រាប់ប្រជាជន ចា អឺចំពោះខ្ញុំវិញខ្ញុំមើលអត្តពលនៅលើនៃបច្ច័យនៅលើ digital economy មកពីទៅលើផលិតភាពនៃសេដ្ឋកិច្ចគាត់ក៏បានលើក uni doctor ក៏បានលើកដែរទីមួយទៅជាអ្នកសេដ្ឋកិច្ចdigital economy នឹងបំរែបំរួលរចនាសម្ព័ន្ធសេដ្ឋកិច្ចជាទូទៅឧទាហរណ៍បង្កើតការងាររបៀបម៉េចដែលមានតម្លៃបន្ថែម ចា ធ្វើឲ្យមានចំណូលប្រាក់រស់នៅប្រាក់ចំណូលបន្ថែមគាត់ក៏បានលើកដែរអញ្ចឹងទៅ benefit វាហ្នឹងអត្ថប្រយោជន៍ហ្នឹងឧទាហរណ៍សំចៃទៅលើចំណាយបាទមានឱកាសរកការងារបានល្អថែមប៉ុន្តែក្នុងឱកាសរកបានល្អហ្នឹងលួសត្រាដោយគាត់ដោយបណ្ឌិតបានមានប្រសាសន៍មិញហ្នឹងទោះតែមានមូលធនមនុស្សសំខាន់គឺកន្លែងហ្នឹងមូលធនមនុស្ស ចា អញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយហ្នឹងវារៀងស៊ីជម្រៅបន្តិចទៅលើថាធ្វើមិនឲ្យបានមកមានមូលធនមនុស្សប៉ុន្តែ digital economy យូនីក៏បានលើកដែរមិញ connecting people មួយទៀតពាក្យខ្មែរគឺថាតម្លៃទៅព័ត៌មានរាល់ថ្ងៃនេះ information cost គឺថ្លៃមែនតើ information cost you go បើទៅក្រសួងជំនាញទៅពេលវេលាវែងយូរតម្លៃថែមហើយវាមានការលំបាកនេះមែនតើអញ្ចឹងយើងចង់កាត់អាកោអញ្ចឹងចាអត្ថប្រយោជន៍នឹងអញ្ចឹងមួយទៀតពាក្យ accessibility ខ្ញុំចង់ចេះរៀនខ្ញុំចង់រៀនខ្ញុំចង់រកព័ត៌មានខ្ញុំចង់មើលទំនិញខ្ញុំចុចនៅហ្នឹង ចានៅក្នុងកណ្ដាប់ដៃរបស់ នៅ យើង ក្នុងកណ្ដាប់ដៃ ម្ដងចា អញ្ចឹងមនុស្សអាចរៀនសូត្រអង្គុយក្រោមដើមឈើទៅហាងកាហ្វេ go to the coffee shops they can extract wealth គឺមូលធនព័ត៌មានយកពិភពលោកមកដាក់មុខខ្លួនហ្មង ចា ខ្ញុំខ្មែរបាទនេះប៉ុន្តែវាសំខាន់ accessibility ហើយអត្ថប្រយោជន៍មួយទៀតដែលខ្មែរយើងត្រូវកសាងខ្ញុំគិតឃើញវិស័យ health technology and health technology and education ចា បើយើងគិតមែនតើណា ចា មានន័យថាមិនកន្លែងហ្នឹងមានន័យថាយ៉ាងមនុស្សមួយត្រូវតែខំប្រឹងកសាងចំណេះដឹងដោយគាត់និយាយគាត់ប្រើពាក្យ embrace ចា go on the train មានន័យឡើងទៅលើអាទិភ្លើងនឹងគេកំពុងធ្វើដំណើរហើយ ចា អញ្ចឹងវាផ្លាស់ប្ដូររបៀបសង្គម lifestyle ជីវភាពរស់នៅរបៀបធ្វើការអត្តបកិច្ចភារកិច្ចជាសមាជិកសង្គម community និង citizens បាទដើម្បី create បង្កើត create សហប្រតិបត្តិការ collaborate ចា upgrade បង្កើន transform and share ចា and share so មនុស្សមួយខ្លួនខ្ញុំទាំងអស់គ្នាយើងហ្នឹងចែកវិភាគទាននៅលើ talent ទេពកោសល្យម្នាក់ collectively and then you put it ហ្នឹងបើយើងមើល digital economy implication impact ហ្នឹងអត្ថប្រយោជន៍ហ្នឹងគឺមិនបាច់ចាំមនុស្សណាធ្វើអ្វីខ្លួនឯងទាំងអស់ទេ ចា nobody has to do everything alone Yep. it's a collective you can contribute each your own special របៀបតាមអតីតកោសលរបស់ខ្លួនឯកទេសកម្មរបស់ខ្លួនចែកសំខាន់មានន័យថាម៉េចសំទោសមានន័យថាម៉េចមានន័យថាអ្នកមានលទ្ធភាពមានសមត្ថភាពចែករំលែកផលរបស់គាត់ហ្នឹងផលរបស់គាត់ជូនអ្នកខ្វះខាត ចា ហ្នឹង equity so those that can provide and do can take a share of their creations and give it to those that need Yep. so it's equitable វាកុំឲ្យគម្លាតសមធម៌ ចា បាទខ្ញុំមិននិយាយច្រើនពេកសុំប៉ុណ្្នឹងបានណា ចា So I think if I were to kind of add on to where His Excellency Chanto mentioned, right? I mean, if I were to understand it correctly, that the interconnectedness is very important, right? So that Yeah. everybody can contribute to this so-called ecosystem, for lack of a better word. Yeah. for ecosystem It's an ecosystem because then you're talking about, you know, I think simply I put Chipmunk has a bank, right? You know, financial market.
then you can talk about the fintech, the blockchain, and all these things, and just come in and do it. I don't need to have really another bank in order to get into part of this industry. You know, and this is what we're all talking about. Once you get all these things up, anybody who's having that specialized, you know, field and able to contribute add value, right, will be able to be part of that business and to be in the game. បាទខ្ញុំសុំថែមតិចទៀត just a little bit សុំតិចទៀតលោកបណ្ឌិតលោក François បានមានប្រសាសន៍គឺល្អមែនទូនីតិនៃក្រុមហ៊ុនឯកជន role of the private sector creating job employment wages knowledge is ខ្ញុំអត់ចង់និយាយបច្ចេកទេសច្រើនទេម្ល៉េះខ្ញុំខំស្រ័យចាប៉ុន្តែមួយទៀតទៅគាត់ក៏បានមានប្រសាសន៍ uni លោកបណ្ឌិតបានមានប្រសាសន៍ថាពេលប្រព័ន្ធនឹងដើរ when the system is connected and well function you mentioned that ជីវភាពមនុស្សគឺជីវភាព living standard នឹងជីវភាពមនុស្សគឺនឹងទៅហើយប៉ុន្តែលក្ខខណ្ឌមួយអាស្រ័យបើបានត្រៀមខ្លួនចាលក្ខខណ្ឌ the condition that must prepared and get on board must prepare លោកបណ្ឌិតក៏បានលើកពីរឿង human development អញ្ចឹងស្អីខ្លះនិយាយចំឲ្យស្រៀងមួយយល់ lifestyle របៀបរស់នៅសុខុមាលភាពវិបុលភាពប្រសិទ្ធភាពនៃសេដ្ឋកិច្ច economic efficiency social mobility people don't have to be stuck គាត់អត់ចាំបាច់ they don't have to be formal for their life economic diversification ប្រព្រឹត្តកម្មនៃសេដ្ឋកិច្ចចាអញ្ចឹងណា knowledge we don't have to fly to Harvard មិនបាច់ទៅ Harvard or ទៅ London we just study London from can home. come ចំណេះអស់ហ្នឹង can come right in front of you all of this all you need community ហ្នឹងជួនកាលមនុស្សដូចថ្ងៃហ្នឹងអញ្ចឹងមកពីចម្ងាយ because share common value common អត្ថប្រយោជន៍ជារួមហើយមានតម្លៃជារួមបំណងជារួមអាចចែកចំណេះគ្នាដឹង community អាហ្នឹងសហគមន៍សំខាន់បំផុត supporting network រចនាសម្ព័ន្ធគាំទ្រដោយលោកបណ្ឌិតគាត់ធ្វើអញ្ចឹងអ្នកណាអត់ចេះរៀនគាត់ផ្ដល់ចំណេះឲ្យហើយចុចតាម computer ស្ថាប័នគាត់ចុចឲ្យអញ្ចឹងក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុជាពិសេសអគ្គលេខាធិការដ្ឋានឬគណៈកម្មការផលិតភាពសេដ្ឋកិច្ចជាតិគឺបំណងបង្កើត and transform platform ហ្នឹង so that digital economy ដែលយើងហៅហ្នឹងសេដ្ឋកិច្ចនៃ digital ហ្នឹងវាចូលមកវាបញ្ជ្រាបទៅគ្រប់ទាំងអស់ reach មិនមែនតែក្រុមហ៊ុនឯកជនមិនមែនជាអ្នកធ្វើការរដ្ឋប៉ុន្តែទៅលើសុខុមាលភាពនៃសង្គមទាំងមូលចាបងអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបញ្ចប់ត្រង់ថាប្រទេសយើងទាំងមូលដោយបណ្ឌិតបានលើកដែរគ្រប់តួអង្គទាំងអស់ក្រុមហ៊ុនឯកជនរដ្ឋជាបច្ចេកទេសឯកទេសកម្ម technologists ត្រូវមកធ្វើការជាមួយគ្នាចាត្រឹមត្រូវបង interlink functional integration ពាក្យបច្ចេកទេសហ្នឹង functional integration អត់មានតួអង្គណាមួយឯកាវទេ so មួយទៀតឲ្យងាយយល់សង្គមនឹង François លើក Uni Dr. Bennett លើកដែរផ្នត់គំនិតដែលយើងធ្លាប់ធ្វើអីតែឯងណាផ្នត់គំនិតឯកាថា silo mentality should change the only way ផ្លូវមួយដែលសង្គមយើងទាំងអស់គ្នាប្រជាពលរដ្ឋយើងអ្នករស់ស៊ីអ្នកអីស្អីក៏ដោយទទួលអត្ថប្រយោជន៍នេះលុះត្រាតែគាត់ផ្លាស់ប្ដូរបណ្ឌិតបានលើកផ្លាស់ប្ដូរទៅលើ mentality ការគិតផ្នត់គំនិតរបស់គាត់ចាហើយគិតថានេះគឺជាសមាគមទាំងមូលគឺជាសមាគមសេដ្ឋកិច្ចទាំងមូលសមាគមសង្គមទាំងមូលសមាគម intellectual ទាំងមូលសមាគម technologist ទាំងមូល come together មកចូលរួមទាំងអស់ចាពេលខ្ញុំលើកនឹង process មានន័យថាអញ្ចឹងចាវា process ហើយប្រើឲ្យចំបរិបទរបស់ប្រទេសជាតិរបស់គាត់ក្រុមហ៊ុនឯកជនបាទរបស់ក្រុមហ៊ុនឯកជនបាទរបស់ប៉ុន្តែសម្រាប់យើងសម្រាប់ប្រទេសជាតិសម្រាប់អ្នកបច្ចេកទេសយកមក share and distribute this is redistribution ចាអរគុណអាយដាម Uni would you like to continue on the question okay Yep, so I really love when François mentioned about all the impact of the GDP, right, which is very real, and I think we totally can relate that, you know.
And but if I may to kind of approach this slightly different way, yeah, I'm trying to break it down into a bit more like a business case that maybe the audience can understand. Yeah. So I think everybody relate that you need funds to do the business. Yeah. For example, if let's say I have $1,000 of money. Yeah. If I would have 1,000, I have a choice whether or not I'll put it in the bank, which I will earn a fixed, so-called FD interest, which is round about now 3 to 5%, depending, on the bank. Yeah. That is 3 to 5% a year, right? Which is about like $30 to $50 a year, right? Good, but it's not going to be great, right? I have another option whereby now I would then use this 1,000 to flip it, right? Meaning to say that I'll start trading, I'll start doing something about it. I will buy something, resell, right? I get maybe 2 or 3%, that's fine, but I'll do it every other month. If I make it more frequent, I'll do it every other week. Let's make it every other month for simplicity, right? Every month I will get, let's say, $50. I flick it again. Next month I'll get another $1,050. I flick it again. The next month I'll get another 1,100. So you kind of think by the end of the year, how much do you get? 600, right? Yeah. So which is about like 60% compared to the 5% that I was kind of like working on. So this is where I'm talking about that digitalization. Is that digitalization actually means, right? The efficient speed to market. Because of all this connectivity and the connectedness, right? We are able to do a lot of things. We are able to bring something that is really faster to the market. Today, I know COVID is an unfortunate thing. Yeah. There's so many agricultural things in the farms here are put to waste because the breakdown of the supply chain. Right? Lockdown, unfortunately, but it's just so sad. But on the saving grace is that we have all this Facebook selling. People are using this channel to hey, I've got this, I've got that, how can we arrange it? And people start capitalizing it and get some income out of it and not to put totally to waste. But we are not efficient yet. There are some mechanics that already been done. There's still, a lot of areas that we need to improve on to close all this gap. But this is where we are talking about, what does it mean to people in terms of digitalization? Because I think generally people see digitalization as a one big word, very fearful, I don't know what is it, I don't understand IT, I'm not an expert, so stay away, yeah? but hopefully by breaking it down to them, meaning to say that it's the ability to have an efficient speed to market in whatever you do, whether it's banking, property, ministry, education, hospitality, tourism, all the things that we can do. This is what we're talking about, the great benefit that we can, bring to the people and to the country. And where the GDP result is. Yeah, that's correct. Could I add to what Okay, please. Uni is saying, and I concur with Uni 100%, and I'm trying to recall who said this, and I cannot, but it makes your point very well, and that is that nobody has ever become wealthy or rich by putting money in a savings account. And the point you're making is so valid, that digitalization offers us a relatively simple medium to invest small amount of money and make that 50 every month for 12 months instead of earning that small interest over the period of a year. And this comes back to a point a number of the speakers have made about the integration and breaking down the barriers. I've made the point about markets becoming more fluid, the entry into markets are easier. Today with digital, Uni mentioned Facebook. If you have something to sell, put it on Facebook, it's there, it's going to cost you nothing. Yeah, correct. And you can make some profit from that. That's a very important point. It's there for the entrepreneur to take and to run with it.
Thank you ចាអញ្ចឹងជាបន្តខ្ញុំនេះខ្ញុំសូមជម្រាបសួរពីទស្សនៈរបស់លោកបណ្ឌិតផងដែរថាតើប្រព័ន្ធ Digital Loop ពាណិជ្ជកម្មនឹងមានអត្ថប្រយោជន៍និងផ្ដល់ជា benefit អីខ្លះជូនដល់ប្រជាជនក៏ដូចជាសេដ្ឋកិច្ចនៃកម្ពុជាដែរចា បាទសំណួរតាក់ទងថាបើកម្ពុជាយើងខ្លាយទៅជាសេដ្ឋកិច្ច digital តែយើងបានប្រយោជន៍អីខ្លះចាខ្ញុំថាសំណួរនេះមិនមែនបើពិតកម្ពុជាយើងត្រូវតែបំលែងខ្លួនកសាងនៅខឿនសេដ្ឋកិច្ច digital របស់ខ្លួនចាវាគ្មិនយើងបានលើកកន្លងមកហើយគឺថាជាទូទៅតាមការស្រាវជ្រាវដូចជាធនាគារពិភពលោកបានស្រាវជ្រាវហើយថាការប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យានៅក្នុងប្រទេសមួយបើប្រជាជនប្រើបានច្រើន 10% នេះនឹងធ្វើឲ្យកំណើនសេដ្ឋកិច្ចបានពី1ទៅ2%ដូច្នេះហ្នឹងมันមានអីសង្ស័យទៀតទេការប្រើប្រាស់ភាពនឹងនាំឲ្យសេដ្ឋកិច្ចជាឧទាហរណ៍ជាក់ស្ដែងគឺការលក់ដូរអាជីវកម្មតូចលក់តាមប្រព័ន្ធអនឡាញអីផ្សេងដែលពីមុនធ្វើអត់បានឥឡូវយើងឃើញប្រជាជនយើងអាចធ្វើបានហើយអ្វីដែលថាជាឥទ្ធិពលសំខាន់យើងត្រូវមើលថាតើប្រជាជនដែលដាំដំណាំនៅជនបទនោះលក់បានទេឥឡូវលក់បានហើយខ្ញុំមានម្ដាយខ្ញុំអាយុជិត80ឆ្នាំហើយគាត់ទិញក្រូចពីបាត់ដំបងតាមប្រព័ន្ធ Facebook ដឹកតាម app delivery មួយចំនួនដែលមាននៅក្នុងកម្ពុជាខ្ញុំថានេះគឺជាអ្វីដែលជាសភាពជាក់ស្ដែងដែលយើងមិនបាច់ចាំឧទាហរណ៍ជាទ្រឹស្ដីអីវែងឆ្ងាយទេគឺមានអ្នកដែលដាំចម្ការផលិតបាននៅផលិតផលចាប់បានត្រីអាចឥឡូវលក់ផ្ទាល់តែម្ដងនៅតាមប្រព័ន្ធអនឡាញ access ទៅតាមហ្នឹង pay ទៅតាមប្រព័ន្ធធនាគារonline transaction ដឹក tracking ដឹងថាដឹកទៅណាជាដើមនេះជា impact ពិតប្រាកដនៃ digital economy ដែលអាចបើកឲ្យឱកាសទាំងអស់គ្នាអាចទទួលផលចំណេញពីប្រព័ន្ធសេដ្ឋកិច្ចដែលបើក inclusive នេះចា៎វាមិនយើងបាននិយាយពីប្រសិទ្ធភាពនៃក្រុមហ៊ុនធំនិងតូចដែលប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យាក្នុងការធ្វើឲ្យប្រតិបត្តិការគាត់មានភាពរីកចម្រើនជាងមុនស្អីឡាក់អាហ្នឹងយើងមិនបាច់ចាំលើកទៀតទេអាហ្នឹងវាចាក់ស្ដែងហើយជារដ្ឋាភិបាលក៏ដូចគ្នាដែរ digital governments ត្រូវតែធ្វើដែរនៅពេលដែលសង្គមសេដ្ឋកិច្ចក្រុមហ៊ុនបានបំលែងខ្លួនទៅប្រើបច្ចេកវិទ្យាហើយជារដ្ឋាភិបាលយើងក៏ត្រូវតែបំលែងខ្លួនឲ្យคล้ายទៅជារដ្ឋាភិបាលដែលមានភាពទំនើបdigital government ហើយក្រសួងបេសកកម្មយើងខ្ញុំគឺដើរតួសំខាន់នៅក្នុងផ្នែកនេះធ្វើម៉េចអភិវឌ្ឍគោលនយោបាយហើយនិងសកម្មភាពគោលសំខាន់ដើម្បីធ្វើម៉េចបំលែងរដ្ឋាភិបាលយើងឲ្យទៅជារដ្ឋាភិបាល digital ដែលជាអត្ថប្រយោជន៍មួយទៀតដើម្បីធ្វើម៉េចផ្ដល់នៅសេវាសាធារណៈឲ្យកាន់តែមានប្រសិទ្ធភាពដល់ប្រជាពលរដ្ឋចំណុចចុងក្រោយមួយដែលខ្ញុំថាសូមនិយាយអ្វីដែលទាំងអស់គ្នាបានមិនបានលើកទៅចោះព្រោះខ្ញុំថាជាចំណុចអវិជ្ជមានទៅវិញអាហ្នឹងបើសិនជាយើងនេះវិញគឺ digitalization គឺនឹង destroy jobs បែរថានៅពេលដែលក្រុមហ៊ុនចាប់ផ្ដើមប្រើ technology ប្រើបច្ចេកវិទ្យាអ្នកធ្វើការដែលអត់មានសមត្ថភាពបច្ចេកវិទ្យាទេនឹងត្រូវបាត់បង់ការងារជាការសិក្សារបស់អង្គការ ILO នៅអាស៊ានយើងនេះវិស័យដូចជាកាត់ដេរ textile job loss នៅក្នុងវិស័យនេះប្រហែលជាអាចឈានដល់ 50% ក្នុងរយៈពេល 2-3 ឆ្នាំទៅមុខទៀតនេះហៅថានៅពេលដែលរោងចក្រចាប់ផ្ដើមប្រើ automation គឺនឹងធ្វើឲ្យមានអ្នកដែលប្រើកម្លាំងពលកម្មដែលមិនមានជំនាញខ្ពស់អាចបាត់បង់នៅការងារដូច្នេះនេះប្រហែលជាថាមិនមែនជាអត្ថប្រយោជន៍ទេជាវិបត្តិមួយនៃ digitalization ដែរដូច្នេះជារដ្ឋាភិបាលយើងត្រូវតែដាក់គ្រប់វិធានការទាំងអស់រកមធ្យោបាយដើម្បីធ្វើម៉េចជួយជំរុញ digitalization ក៏ប៉ុន្តែត្រូវតែធ្វើម៉េចប្រកបដោយភាពបរិយាបន្នធ្វើម៉េចឲ្យទាំងអស់គ្នាអាចយកចំណេញបានហើយ reskill upskill កម្លាំងពលកម្មយើងមួយចំនួនដែលត្រូវតែចាប់យកនៅ digital skill ដើម្បីធ្វើម៉េចអាច
ចូលទៅក្នុងទីផ្សារថ្មីបាទនេះជាចំណុច2ដែលខ្ញុំចង់លើកពីភាពចាំបាច់ដែលត្រូវតែកសាងសេដ្ឋកិច្ច digital អានោះมันអាចថាអត់បានទេត្រូវតែធ្វើអញ្ចឹងហើយប៉ុន្តែក៏ត្រៀមខ្លួនធ្វើម៉េចឲ្យយុវជនយើងពលករយើងកម្លាំងពលកម្មយើងអាចយកចំណេញហើយរៀននៅ skill ថ្មីព្រោះអា skill ចាស់នេះអាចនឹងបាត់បង់នៅថ្ងៃអនាគតយ៉ាងឆាប់នេះចាអរគុណលោកបណ្ឌិតចាអញ្ចឹងតាមរយៈការបកស្រាយរបស់វាគ្មិនទាំង4រូបរបស់យើងឃើញថា digital រូបនីយកម្មមានអត្ថប្រយោជន៍ច្រើនចំពោះសេដ្ឋកិច្ចទាំងនិងប្រជាជនកម្ពុជាយើងជាពិសេសលើកម្ពុជាជីវភាពជាពិសេសដូចជាអ្នកដែលគាត់នៅតាមជនបទអីក៏គាត់អាចមានការងាយស្រួលនៅក្នុងការលក់ផលិតផលរបស់គាត់ដោយកាលពីមុនយើងអាចដឹងថាអ្នកនៅមណ្ឌលគិរីគាត់មានអីលក់ឬក៏មានជីវភាពបែបណាទេចាដល់ពេលឥឡូវគាត់មាន Facebook គាត់មានទូរស័ព្ទគាត់អាចអាប់ឡូតពីទំនិញពីផលិតផលផ្សេងៗដូចជាលោកបណ្ឌិតមានប្រសាសន៍អញ្ចឹងម្ដាយលោកបណ្ឌិតអាចទិញក្រូចចាពីនៅពីខេត្តឆ្ងាយបានហើយគាត់មានវ័យដល់ទៅ80ព្រះវិសាលហើយចាហើយជាពិសេសក៏មានការរីកចម្រើនដល់ GDP នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងដែរប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងត្រូវតែមានការយកចិត្តទុកដាក់គឺថានៅពេលដែលបច្ចេកវិទ្យាកាន់តែទំនើបការងារដោយប្រើកម្លាំងនិងដៃខ្លះនឹងត្រូវបានបាត់បង់ចាដែលទាមទារឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងលោកត្រូវចាប់ផ្ដើមចាប់យកនៅជំនាញថ្មីដើម្បីស្របទៅតាមការរីកចម្រើននៃសង្គមខាងផ្នែក digital រូបនីយកម្មនេះចាអញ្ចឹងដូចលោកបណ្ឌិតបានជំរាបថាយើងនៅពេលដែលសំណួរសួរថាមិនយើងបើទេគឺយើងត្រូវតែសម្របសេដ្ឋកិច្ចរបស់យើងតាម digital រូបនីយកម្មហើយទៅថ្ងៃអនាគតចាំប៉ុន្តែដូចយើងឃើញថាតើបច្ចុប្បន្ននេះមាន sector ច្រើននៅក្នុងប្រទេសយើងតើលោកបណ្ឌិតយល់ថា sector ណាមួយដែលកំពុងតែខ្វះខាតនិងត្រូវពង្រឹងបន្ថែមលើប្រព័ន្ធ digital រូបនីយកម្មនាពេលនេះចា៎បាទនៅក្នុងការចាប់យកបច្ចេកវិទ្យាដើម្បីបញ្ចូលទៅក្នុងការធ្វើអាជីវកម្មនេះយើងឃើញថាមានវិស័យមួយចំនួនគឺធ្វើបានលឿនជាងមានលក្ខណៈប្រកបជាងដូចជាក្នុងវិស័យហិរញ្ញវត្ថុធនាគារអីជាដើម e-commerce ឬក៏ការដឹកជញ្ជូនអីហ្នឹងខ្ញុំឃើញថាយើងបានប្រើបច្ចេកវិទ្យាច្រើនហើយជាវិស័យមួយដែលរីកចម្រើនខ្លាំងហើយបានយកប្រយោជន៍ច្រើនពីបច្ចេកវិទ្យានេះចា៎ក៏តែវិស័យស្នូលមួយចំនួនទៀតដែលសម្រាប់សេដ្ឋកិច្ចប្រទេសយើងដូចជាវិស័យកសិកម្មធ្វើម៉េចប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យាដើម្បីធ្វើម៉េចឲ្យយើងដាំដុះទៅទទួលផលបានប្រសើរជាងមុនមានព័ត៌មានទីផ្សារដែលជាក់លាក់ជាងមុនដើម្បីធ្វើម៉េចឲ្យជួយឲ្យកសិកររកទីផ្សារបានដាំដុះផលិតផលណាដែលត្រូវនឹងតម្រូវការទីផ្សារនោះគាត់ថាហ្នឹងនៅមានការខ្វះខាតដល់ឡើយមិនទាន់មានការអភិវឌ្ឍផ្នែក Agri-Tech ច្រើននៅឡើយទេទី2ទៀតនោះគឺតកតងនឹងវិស័យសុខាភិបាលដែរព្រោះខ្ញុំថាសុខាភិបាលគឺជាផ្នែកមួយសំខាន់យើងឃើញថានៅមានការរីកចម្រើនតិចតួចនៅឡើយក្នុងការប្រើបច្ចេកវិទ្យានៅក្នុងវិស័យសុខាភិបាលធ្វើម៉េចឲ្យការគ្រងព័ត៌មានសុខភាពអីផ្សេងហ្នឹងអាចមានប្រសិទ្ធភាពហើយមានតម្លៃសមរម្យវិស័យទី3គឺវិស័យអប់រំខ្ញុំជឿថាវិស័យអប់រំគឺមានសក្តានុពលច្រើនបើសិនជាយើងយកបច្ចេកវិទ្យាមកបញ្ចូលក្នុងការអប់រំធ្វើម៉េចឲ្យអ្នករៀនសូត្រដូចដំបងចន្ទូនិយាយមិញអញ្ចឹងថាតាមរយៈបច្ចេកវិទ្យាគឺយើងអាចរៀនបានរឿងច្រើនមែនទែនចា៎បាច់ចាំទៅសាលាល្បីៗទៀតទេព្រោះឥឡូវសាលាល្បីៗគេបើកជា platform online ដែលអាចឲ្យយើងរៀនពីចម្ងាយបានហើយមានការអនុវត្តអីផ្សេងៗនៅក្នុង system ហ្នឹងបងដូច្នេះវិស័យ3នេះខ្ញុំគិតថានៅមានការរីកចម្រើនតិចតួចហើយយើងត្រូវតែធ្វើម៉េចព្យាយាមរកវិធីជំរុញឲ្យមានការវិនិយោគលើហ្នឹងដើម្បីធ្វើម៉េចឲ្យវិស័យដែលជាវិស័យឆ្អឹងខ្នងរបស់យើងអាចទទួលបានផលពី digitalization នេះបាទ Actually, the question it refers to all the four guest speakers. We all are aware that all the sector in industry in Cambodia we really need digitalization. But at the current situation, which industry or which sector that you say that they are the less that get benefit from digitalization, and what should we do more to improve? And based on Dr. Quote, he mentioned that there are three sectors. First is agriculture. Second.
health and education. That these three main backbone that it really need the improvement and need more support on digitalization. So I would like to refer the same question to Uni. Would you like to add anything more? No, I totally agree with Dr. Supip, right? In terms of this three industry. If I may just elaborate a bit on the agricultural. Agriculture for Cambodia, I think in terms of GDP stands about like, I think 22.84% as in last year's number, yeah? Which is like, you know, close to 1/4 of the whole entire country's GDP. That's a lot, okay? But in terms of the digitalization, Still, it's just so far off. You know, I did touch about just now about, you know, all this farming produce was somehow lack and all this stuff, you know, because of COVID lockdown. But this is all very real, right? You're talking about close to 1/4 of the country's GDP, and yet the kind of like infrastructure focusing for them, you know, to enable them to do that digitalization is negligible. Yeah, so there's so much of work that we really need to build on. Yeah, of course, not mention about education, and there's some, I mean, impact to every parents, you know, in not just Cambodia but in the world, right? But coming back to Cambodia, I think, yes, we have seen some of the education apps, yeah, and you know, don't want to mention in a way we all know, but somehow it's not efficient. Somehow it's not being well adopted. You know. Teachers themselves are struggling to even learn, yeah, because it's a new skill. He touched about reskill, upskill. This is all reskill, yeah. So teachers themselves are struggling. The teacher, as in the administrative of the school, right? They are replanning the whole entire thing. It's all disruptions. They need to know all this. You know, how do they deliver that education program more effectively? You know, so all these things are really impacting, and I think we need to have so much need to be done. Yeah, thank you so much, Uni. ចាហើយចំពោះសំណួរដដែលនេះខ្ញុំសូមជម្រាបសួរទៅឯកឧត្តមផងដែរតើឯកឧត្តមយល់ថាវិស័យផ្នែកណាដែលយើងត្រូវការអភិវឌ្ឍខាងផ្នែក digital រូបនីយកម្មឲ្យបានកាន់តែប្រសើរហើយនឹងដោយវិធីណាខ្លះចាខ្ញុំយល់សំណួរនេះតាមរបៀបនេះវិញវាគ្មិនយើងលោកបណ្ឌិត Uni ហើយលោក François បានមានប្រសាសន៍ហើយខ្ញុំគឺឃើញថា opportunity ឱកាសនិង potential សក្តានុពលគ្រប់វិស័យអាចទទួលយកបានចា៎អ្វីដែលខ្ញុំកំពុងអង្គុយគិតនេះពេលយើងនិយាយខ្ញុំថាតើត្រៀមខ្លួនរបៀបម៉េចចា៎អញ្ចឹងបើខ្ញុំឲ្យអត្ថភាពទៅលើទី1ក្នុងសេដ្ឋកិច្ចគេហៅ economic infrastructure រចនាសម្ព័ន្ធសេដ្ឋកិច្ចចា៎economic infrastructure មួយ health and education ខ្ញុំមើលបញ្ហានេះមកពីអ្នកសេដ្ឋកិច្ចវិញថាតើ how do we induce the potentials extract the potentials យើងឯកភាពទាំងអស់ថា digitalization the tool ជាឧបករណ៍ enabler ចា៎ជាឧបករណ៍ធ្វើអ្វីៗដទៃទៀតហ្នឹងបំពេញទៅលើ process នៃផលិតកម្មផលិតផលសេវាហ្នឹងវាកុំឲ្យវាថ្លៃហើយវាមានសក្តិភាពខ្ពស់ចា៎ប៉ុន្តែដូច្នេះខ្ញុំសូមឆ្លើយចេះទៅឲ្យស្រួលយល់ចា៎លោកបណ្ឌិតបាននិយាយហើយបច្ចុប្បន្ននេះសេវាមួយខ្ញុំហៅសេវាផងអានឹងព្រោះសេដ្ឋកិច្ចវាមាន4 sector primary secondary ទី1ទី2 tertiary and quaternary ទី3ទី4ទៀតទី4 quaternary ហើយ François Uni លោកបណ្ឌិតឲ្យយល់ឲ្យប៉ិនទី4នេះប្រហែលអតិថិជនយើងអត់ទាន់យល់ស្អីគេទេចាចា quaternary economic sector ហ្នឹង is value driven knowledge economy knowledge driven economy so អញ្ចឹងបណ្ឌិតមានប្រសាសន៍ថាបើចង់មានតម្លៃបន្ថែមទៅលើសេដ្ឋកិច្ច value added economy generate higher sectoral performance do we have the potential yes do we have infrastructure តែនៅឡើយមិនទាន់មានចូលមូលធនមនុស្សនៅណាចា so ឥឡូវលុយយកទៅចាក់សួរថាធ្វើរបៀបម៉េចឥឡូវលុយមានកម្រិត scarcity of money and resource where do you invest it first
ដូច្នេះបច្ចុប្បន្នពេលនិយាយពីផលិតភាពសេដ្ឋកិច្ចមកវិញជាទូទៅយើងឯកភាពហើយនិយាយពីផលិតភាពសេដ្ឋកិច្ចមកវិញសំណួរការឆ្លើយនេះយើងឃើញចម្លើយនេះមានន័យថាវិស័យឧស្សាហកម្មនៃហិរញ្ញវត្ថុ financial industry ឧស្សាហកម្មនៃហិរញ្ញវត្ថុគឺអ្នកបានទទួលអត្ថប្រយោជន៍នឹងច្រើនជាងគេចា៎ហើយខេត្តអ្វីខ្ញុំលើករឿងហ្នឹង height មកពី industry ហ្នឹងហិរញ្ញវត្ថុនិង telecommunication ថាពីរហ្នឹងចា height បើយើងមើលមែនតើទៅ why they benefit height អ្វីគេទទួលអត្ថប្រយោជន៍នឹងច្រើន they always innovate they always create អីគេ innovate អីគេ product ផលិតផល financial products financial package right yeah and so ដូចមូលហេតុហ្នឹងដោយសារតែគាត់ធ្វើបានគាត់ផ្ដល់សេវាបានច្រើនអញ្ចឹង sector គាត់ចំណេញច្រើនជាងគេចាអញ្ចឹងមកសរុបឲ្យងាយយល់វិញ create collaborate innovate បង្កើតសហប្រតិបត្តិការហើយដូចគាត់បាននិយាយទៅយកទៅធ្វើចាកន្លឹះជាប់កន្លែងនេះមួយតើមានលទ្ធភាពមានសមត្ថភាពឬអត់អញ្ចឹងណាចាតកតងទៅលើ height impact 3 digitalization ខ្ញុំសូមនិយាយថែមពីបណ្ឌិតបានលើកមានមួយ disruption ធ្វើឲ្យរំអាក់ disruption ខ្ញុំអត់ទាន់ទៅដល់ elimination ទេចា disruption displacement or replacement មានន័យថា displacement មានន័យថាអ្វីធ្លាប់ធ្វើមុនដូចជារោងចក្រកាត់ដេរ when the garment industry អត់មាន where did they go that's where the government have to think how do you create alternative ប៉ុន្តែបកមកវិញគឺថាវិស័យណាដទៃដែលអាចបង្កើតបានជំនួស absorb labor ជំនួសពួកអស់ហ្នឹងដែល displace ចេញពីការងារកាត់ដេរគាត់ទៅធ្វើអីឥឡូវចា well government ត្រូវគិតឃើញថាមានតែចំណេះថ្មី retooling reskilling so where does the who's going to create new knowledge for that ពីណាអ្នកបង្កើតចំណេះថ្មីហ្នឹងចា most likely private sector because they the one who employ and weរដ្ឋាភិបាលរដ្ឋ government have to create a platform to support and converge converge that platform so role private sector from my point of view ពីមតិខ្ញុំវិញគណៈកម្មការពីមតិខ្ញុំក្នុងនៃផលិតភាពសេដ្ឋកិច្ច they too need to upgrade their functional capability I mean I'm talking about industry like for example Chipmunk success la easy come but if you ពេលណាយើងសិក្សា corporate structure របៀបគេធ្វើការ that's what make them successful because they too Khmer yeah she's also but work នៅធ្វើការនៅស្រុកខ្មែរហ្នឹងសួរថាហេតុអ្វីគេលូតលាស់បានចុះក្រុមហ៊ុនខ្មែរយើងក៏ពិបាកចាយល់អត់ចាបងបាទ competency លទ្ធភាពសមត្ថភាពសក្តិសិទ្ធិភាពផលិតភាពនៃធ្វើការងារហើយឧត្តមភាពប្រកួតប្រជែងក្នុងសេដ្ឋកិច្ចប្រទេសទាំងមូលត្រូវតែគិតគូរពីរឿងនឹងជំនាញនិងចំណេះជំនាញមានន័យថាចំណេះកសាងបានអត់ពិបាកទេប៉ុន្តែមានជំនាញប្រើចំណេះចា which mean you have the knowledge is not difficult the skill to use that knowledge that's and digital economy can fill that gap ខ្ញុំអត់ចង់និយាយបច្ចេកទេសច្រើនទេប៉ុន្តែ digital economy can fill that gap ដូច្នេះហើយហេតុការរចនាសម្ព័ន្ធនៃ digital economy ត្រូវធ្វើល្អប្រសើរជាងមុនអញ្ចឹងសួរថាវិស័យមួយណា digital economy infrastructure លើនឹងទៅយកចិត្តទុកដាក់លើនឹងទៅ investment ពេលប្រទេសកម្ពុជាមានធនធានមនុស្សដោយគាត់និយាយអញ្ចឹង how do attract ធ្វើម៉េចឲ្យគេយកចិត្តទុកដាក់យកតម្លៃវិនិយោគថែមមកទៀតកសាងផ្ទៃក្នុងឲ្យហើយចាកសាងផ្ទៃក្នុង internal productivity development then you នឹងហើយ easy come will attract partner
Chip Mung will attract partner, but not just low value added investment. ចា ដែលមានតម្លៃទាប they will attract high quality investment Yeah. ពេលនោះសំខាន់របៀបម៉េចសំខាន់ត្រង់ថា technology transfer គេអត់កំណាញ់ទេ they can transfer technology they can transfer capital ប៉ុន្តែកម្ពុជាមាន platform និងហិតារចនាសម្ព័ន្ធពេញលេញនៅដឹងថា if I put 100 million am I going to get 120 130 100 ឬ120លានមកវិញទេ That's something that you touch already. So if we can build capability ទៅលើនោះសង្គមមួយទាំងមូលបាននិយាយទៅត្រូវតែ converge ចូលរួម sector ដូចនេះបូកមកវិញចម្លើយ sector មួយណាក៏មានអត្ថភាពទទួលអត្ថប្រយោជន៍និងចំណេញបានដែរ any one of them example in case example financial banking that's evidence right មិនចឹងណា ចា ហើយសួរថាឥឡូវថ្ងៃហ្នឹងយើងចង់បានស្អីពីកម្មវិធីហ្នឹងចង់ឲ្យប្រជាជនយើងហ្នឹង our people that's watching ចង់ដឹងថា we telling them the potential to improve their well-being their economic security social well-being community well-being social mobility មានន័យថាយើងខ្មែរយើងគេថាកសាងអនាគតឬមួយឡើងការនេះមុខមកសង្គមធ្វើបានទាំងអស់ ចា ប៉ុន្តែត្រូវតែមានរឿងលក្ខខណ្ឌមួយលក្ខខណ្ឌហ្នឹងគឺស្អីលក្ខខណ្ឌហ្នឹងគឺត្រូវតែផ្លាស់ប្ដូររបៀបធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរទៅលើផ្នត់គំនិត behavioral work culture change behavioral change ដើម្បីអនុញ្ញាតឲ្យ digital economy នឹង serve them if they resist continue ឬថានៅតែរក្សារបៀបដដែលហ្នឹង ចា យើងបាននិយាយទាំងអស់គ្នាហើយ digital economy អត់អាចដកហូតអត្ថប្រយោជន៍ពី digital economy បានទេ ចា because digital economy transform មិនមែនតែសេដ្ឋកិច្ចមុខរបរទេ transform culture Yeah. changes value for the better ចា ខ្ញុំចង់ឲ្យសុំផ្ញើទៅអតិថិជនយើងឲ្យយល់កន្លែងហ្នឹងបាន I think អ្វីដែលយើងនិយាយនេះគឺមាននេះច្រើន ចា មានផ្ដល់ផលអត្ថប្រយោជន៍ច្រើន ចាអាដាម បាទ ចា ហើយរឿង sector លោកបណ្ឌិតបានលើកមកនេះខ្ញុំអត់ចង់ទៅក្នុងទៀតប៉ុន្តែសំខាន់វាសំខាន់ហួសពីសំខាន់ណាស់ ចា សុខុមាលភាពសុខភាពសុខាភិបាលអប់រំ ចាហើយនឹង agriculture បាទ agriculture មួយទៀត ចា agriculture គាត់លើករឿងគាត់មកហើយheight ហើយចា បាទអរគុណ ចាសូមអរគុណអាដាមចាជាបន្តនេះខ្ញុំសូមជួបជាមួយ Mr. Prongswat តែម្ដងសូម Mr. Prongswat all our guest speaker have elaborate about the sector that benefit the most from digitalization and as well as the sector that also need digitalization but need to put more effort to improve the way it process and to improve the progress of that industry like Dr. Sopip mentioned there are three sectors. There's first is agriculture, education, and health. So would you like to add any more comment or what should we do more to increase these three sectors to be modernized or to be more digitalization like other sector? Do you understand my question? Yes, I do. Kim, I'm thinking what I can add to what everybody else said. Okay. With regards to education and the health sector, And the so-called tech ed and tech health, I think outside of Cambodia, perhaps in the more Western world, that is being pursued quite aggressively. That having been said, there's a lot we must still do here. I mean, that's the discussion we are having today is digitalization in Cambodia. Agree. Agriculture, I agree with you off the bat completely. Even internationally, I see very little example of agriculture being digitalized.
Something or one sector that we can perhaps add to that is construction. It's also not very digitalized at this moment in time. We as Chipmunk, we also work in construction, and we are working very hard to digitalize our own construction. So in terms of sectors, I want to add construction. And then I just want to make a couple of general comments about what was said. I heard the word, I think His Excellency used the word innovation. Yes, this is all about innovation. We have to innovate. And I've said this earlier. The technology and the pie is there, or the cake is there for us to grab. But it's sometimes difficult. You know, there's an English proverb that says, when the dog chases something and he catches it, then he doesn't know what to do with it. So we all know, we are sitting here, we're discussing digitalization, we know what it's about, but we still need to figure out what to do with it. And when I say we, I don't necessarily mean us. And we had this discussion before we sat down here about creating that demand. Because the innovation is what's going to create that demand. Somebody is going to have that eureka moment and say, now that I understand this digital technology is available, I can use it to do this and this and this. But digital technology in itself is not going to make that happen. So we have to somehow bridge that divide between knowing something is available and actually using it. And I think that's where the innovation comes in. I also want to touch on a number of industries in the old economy, in the non-digital economy, were regarded as either high-touch or low-touch economies. I think that is completely changing with digital. Digital is turning that on its head. And again, we have to reimagine. Businesses that previously were regarded as high-touch may now be digitally enabled, or possible to digitally enable them, and to re-penetrate those markets in a more efficient way through digital. Like I said earlier, digital is driving down the marginal cost, is driving down the agency costs in the conventional markets that we have today. But we have to think about that and reimagine it. And then coming back to an earlier point about connecting, all three of the other speakers, you all mentioned connecting. Yes, we must all connect, and we must connect across borders. Because with digital, there is no longer a border. If I bring up my website in Cambodia, everybody across the world can see it. And they can order from me. Now I know there's a bit of a debate going on about certain inefficiencies in courier and delivery services, but that's for another discussion another time. The point is, you can get that exposure, and suddenly you have an international company through digital, where previously you had a corner shop somewhere and only the people around that shop knew you. Now you're digital. When you're digital, you're international by definition. And we need to grasp that opportunity. So to me, it's still about reimagining the way we do business, seeing the opportunity, seizing the opportunity, and to use the same analogy I used earlier, we should get on that train and become part of the train. Yes, thank you so much, Mr. Francois. So I depend on your answer. May I continue to our next question? From your private sector perspective, as well as the foreigner, may I say expat in Cambodia, what do you think that Cambodia has done well in digitalization journey, and what need to be capitalized on? I think Cambodia has up till now created a good opportunity. If you don't have opportunity first, you have nothing. You need to have an opportunity to seize it.
What I like is what I've seen from government. Government has allowed a certain level of freedom up till this point, which I think well, certainly us at the private sector, and I'm sure Uni in EasyCom in the private sector appreciates that. But at the same time, we have to realize that now the government is putting all this, the policies and the digital, the master plan that's being developed, the policies that's being put in place. We also now need to start regulating that market. Otherwise, it's a free for all. We're going to start falling over one another. We had the discussion earlier about the transmission towers. Yes, why don't we consolidate those transmission towers and start sharing? I don't think, I don't know, Uni, if you do transmission towers, we don't do transmission towers, but if you and I had to have that discussion, it will be a difficult discussion. Whereas this government can mandate that discussion, that will force us in a certain direction, and that will promote the whole concept of digitalization and digital technology in the country. So I think the way, I feel the way the government has treated it up till now has been pretty efficient, and let's see how it's going to advance in the next couple of years to come. So thank you in specific, Your Excellency, and the government in general. Okay. Thank you Mr. Francois ចា៎នេះខ្ញុំក៏សូមបន្តសំណួរនេះជូនទៅឯកឧត្តមផងដែរចាចង់ជម្រាបសួរឯកឧត្តមថាតើបច្ចុប្បន្ននេះប្រទេសកម្ពុជាបានធ្វើអ្វីល្អប្រសើរខ្លះលើដំណើរវិវត្តនៃ Digital រូបនីយកម្មនិងដែលយើងត្រូវតែធ្វើបន្តទៀតណាឯកឧត្តមបណ្ឌិតបានលើកហើយតាមពីមុនមកណាចា៎ទី1ផ្ដល់ accessibility យើងមានថាមានលទ្ធភាពទៅប្រើឧបករណ៍ហ្នឹងចាប៉ុន្តែរឿងមួយទៀតខ្ញុំចង់និយាយចេះយើងមាន accessibility យើងមានមែនយើងមានផ្ដល់សេវាគ្រប់ភូមិទៅមិនគ្រប់ភូមិទេវាបបោជាងមុនសម្បូរបែបជាងមុនចាយើងមានមែនយើងអ្វីគួរធ្វើល្អប៉ុន្តែរាល់ថ្ងៃនេះយើងប្រើតែ technology ហ្នឹងសម្រាប់និយាយទៅយើងថា consumer សម្រាប់តែអាជីវកម្មតូចតាចចាបាទអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំថាប្រទេសជាតិកម្ពុជាយើងអាចទៅគឺទៅរៀបចំ digital infrastructure សម្រាប់ per industrial level តែអញ្ចឹងនឹងមួយយើងធ្វើបានល្អអញ្ចឹងយើងផ្ដល់សេវាយើងទម្លាក់ថ្លៃយើងមាន competitiveness យើងមានសក្តិភាពយើងមាន access យើងមាន digital connectivity សម្រាប់តែខ្មែរប៉ុណ្្នឹងឡើយទេអញ្ចឹងពេលយើងត្រូវតម្លើងទៅលើ modernize និង upgrade function វាឲ្យបានល្អជាងនឹងតទៅទៀតហើយត្រូវមាន platform ថ្មីដែលគាត់បានលើកអញ្ចឹងចា industry ហ្នឹងឧស្សាហកម្មនៃ technology infrastructure provider or service provider ត្រូវមកអង្គុយថាអូខេយើងមិនអាចរ៉ាត់អារីលើទីផ្សារនឹងបានទេដូច្នេះមានន័យថាគ្រប់គ្រងទីផ្សារនឹងឲ្យបានប្រសើរល្អជាងមុនឲ្យមានឧត្តមភាពប្រកួតប្រជែងឲ្យមានទម្លាភាពនៃការប្រកួតប្រជែងហើយកុំឲ្យវាបាច់ស្គូស្គាយទៅពិបាកគ្រប់គ្រងមែនតើដល់ពេលនោះទៅវាធ្វើអញ្ចឹងទៅវាធ្វើឲ្យខូចទៅលើផលិតភាពនៃសេដ្ឋកិច្ចទៅវិញទេដល់ពេលអញ្ចឹងព្រោះវារ៉ាត់រាយអញ្ចឹងយើងត្រូវប្រមូលផ្ដុំមកវិញចាកសាងសម្រាប់ទ្រទ្រង់create កសាង build and create supporting infrastructure សម្រាប់ឧស្សាហកម្ម digital economy ហ្នឹង capability of មនុស្សធនធានមនុស្សមូលធនមនុស្សមួយនឹងទៀតហើយ regulatory framework ខ្ញុំបាននិយាយមិញហើយនឹងចាំបណ្ឌិតគាត់បំភ្លឺថែមទៀតទៅចាហើយ taxation structure ហ្នឹងក៏វាត្រូវមានបែបបំរួលដែរ capture tax governance structure competition regulations បាននិយាយទៅក្នុងពាក្យហ្នឹងគេប្រើតែមួយម៉ាត់ទេ supporting infrastructure ហើយតារចនាសម្ព័ន្ធទ្រទ្រង់ចានៃ this industry of the industry which mean from decision making from policy level ហើយ coordinate ចាប់ផ្ដើមពីដើមមក
ចាប់ផ្ដើមនិយាយជាមួយ stakeholder because everybody is a stakeholder that's where the policy should emerge at first from that level យល់ទេចាហើយក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចហិរញ្ញវត្ថុព្យាយាមមិនព្យាយាមឯងកំពុងតែធ្វើហើយកំពុងធ្វើរបៀបហ្នឹងឯងពេលយើងបង្កើត when we release when យើងបង្កើត digital economy we go so many even the discussion today we go see okay people what do you want you know they say I want my cost to be lower ប្រជាជន I want my business to be more productive give me incentive on this and that well incentivizing government is not selfish ប៉ុន្តែ incentivize can only happen at the capacity ទំហំលទ្ធភាពនិងសមត្ថភាពសេដ្ឋកិច្ចអនុញ្ញាតឲ្យចែកជូនយល់ទេចាបាទបោកមកសរុបមកឲ្យងាយយល់មួយម៉ាត់ត្រូវធ្វើស្អីទៀតធ្វើឲ្យបានល្អបានច្រើនមែនតើតែពីរចនាសម្ព័ន្ធរឹងទុនឥឡូវ digital ចាទុននៅឡើយរឹងនឹង digital ធ្វើបានល្អខ្លាំងត្រូវការគុណភាព need quality of infrastructure yep hard infrastructure ផ្លូវអគារផ្ទះបានហើយទឹកភ្លើងចា but soft infrastructure they all both need quantity and quality more ចា of hard and soft infrastructure ហ្នឹងអញ្ចឹងវិស័យមួយណាខ្ញុំសូមចែកម្លែកមួយទៀត the question was asked វិស័យមួយណាគួរធ្វើយកចិត្តទុកដាក់ថែម logistic តាក់ទិនទៅលើ digital economy logistic because if you're going to buy and sell from different location លក់ទិញពីពិភពលោកចា Cambodia can be a hub right I mean right now Singapore is the main hub representing here but Cambodia could be a logistic hub why not right so private sector all have a role to play provider supplier warehouse stocker order inventory supply chain value chain I ខ្ញុំព្យាយាមកុំនិយាយពាក្យបច្ចេកទេសច្រើន I try to avoid the technical aspect ប៉ុន្តែតែពាក្យខ្លះពិបាកដែរឯកឧត្តមចាសូម្បីតែនេះខ្ញុំពេលខ្លះរកពាក្យខ្មែរអត់ត្រូវមួយពាក្យហ្នឹងបាទហើយសំខាន់ partnership relationship លោក Francois បានលើកឲ្យ partnership relationship it needs to improve and economy and finance សេដ្ឋកិច្ចហិរញ្ញវត្ថុព្យាយាមខំប្រឹងផ្លូវ scheme គេហៅ scheme ផែនការឬយន្តការយុទ្ធសាស្ត្រ scheme our relationship នឹង is complementary complementary relationship synergy ខ្មែរហៅ complementary បន្ថែម not បន្ថែម complementary មានន័យថាមានសកលភាពស៊ីចង្វាក់ចាមិនមែនពឹងមួយមិនមែនម្នាក់មិនមែនតួអង្គមួយទទួលអត្ថប្រយោជន៍ហើយមួយទៀតបង complementary មានន័យថាស៊ីចង្វាក់គ្នាវាត្រូវមានអត្តបកិច្ចភារកិច្ចទទួលខុសត្រូវ share accountability share responsibility on both sides ចា and then collaborate មានន័យចូលរួម innovate share idea share information share strategy គឺរឿង share ច្រើននោះហើយយើងត្រូវធ្វើថែម so និយាយទៅរបៀបធ្វើការចា work culture okay yes decision making process ត្រូវកែលម្អបន្ថែមនោះប៉ុន្តែក្រសួងមួយច្បាស់ជាមានការយល់ដឹងលើកន្លែងហ្នឹងហើយដោយសារតែ institution ដោយសង្ឃស្វបានលើកសំខាន់បំផុតឥឡូវយើងគិតថាហេតុអ្វីស្ថាប័នរដ្ឋសំខាន់ហើយក្រុមហ៊ុនឯកជនក៏សំខាន់ស្ថាប័នរដ្ឋអ្នកសរសេរច្បាប់ they write law they write policy allowing what the private sector can and cannot do how to do there's no harm there យើងទាំងអស់គ្នា we all agree there must be regulation that's ពាក្យ regulation មានន័យនោះឯងចា regulation មិនមែនមានន័យតកៀបសង្កត់ទេមានន័យថា you know everybody must go for a standard a fair ចា fair right to compete in a fair manner មានន័យនឹង fair competition ចានិយាយទៅប្រកួតប្រជែងឲ្យមាន
សក្តិភាព ចា យើងត្រូវកសាងនឹងមួយទៀតហើយមួយទៀតអភិបាលកិច្ចល្អ good governance បាទ ចា យើងធ្វើនឹងបានហើយក្រសួងរដ្ឋភិជាច្រើនកំពុងតែធ្វើហ្នឹងហើយប៉ិនធ្វើវាមិនទាន់បានតាមតម្រូវការភ្លាមប៉ុន្តែព្យាយាមកំពុងធ្វើ ចា ឧទាហរណ៍ where is good governance come from the regular strategy as now the regular strategy ចតុកោណគោលនយោបាយចតុកោណ4 IDP ឯកសារគោលនយោបាយឧស្សាហកម្មបាទខ្សឹងគ្រប់ឯកសារទាំងអស់ ចា ហើយអញ្ចឹងនឹងយើងធ្វើមិនទាន់បាននៅល្អហើយសំបីតែថ្នាក់ដឹកនាំខាងលើ our leader at every level you know even prime minister គាត់ say do it right you know ចា សំចៃពាក្យមួយទៀតសំចៃពាក្យមួយ ចា efficiency យល់ពាក្យហ្នឹងថាម៉េចទេ efficiency សិទ្ធិភាពហ្នឹងយូនីយល់ François យល់បណ្ឌិតផាយល់ហើយស័ក្តិសិទ្ធិភាពហើយប្រសិទ្ធភាពអត់ដូចគ្នាពាក្យហ្នឹងអញ្ចឹងយល់ថាពេលយើងនិយាយទៅលើពាក្យស័ក្តិសិទ្ធិភាពefficiency ហ្នឹងមានន័យថាប្រើប្រាស់ធនធានកុំឲ្យខ្ជះខ្ជាយ ចា មិនម៉ែឲ្យយើងធ្លាប់បដៅហើយ ចា use resource and input without waste Yeah. efficiency Yeah. effectiveness ធ្វើឲ្យត្រូវធ្វើឲ្យត្រូវមានន័យថាបើខ្ញុំជា consumer or ជា citizen information ដែលយើង post ចេញទៅយើងនឹងប្រទេសជាតិយើងសាលាក៏ដោយក្រុមហ៊ុនឯកជនក៏ដោយ be consistent with the information that you share and give to society so make information more reliable ធ្វើឲ្យត្រូវ so if you in a product ក្រុមហ៊ុនឯកជន I want to come and I want to buy radio made by Chipmunk or a router made by EasyCom. They give the product that I want and need. ចឹងបច្ចេកទេស2 effectiveness answer to my need តម្រូវការរបស់ខ្ញុំ one ហ្នឹងអ្វីដែលខ្ញុំចង់បាន ចា right អញ្ចឹងស្រុកខ្មែរយើង it's too technical in my but that's what it is. So the consumer relation, product creation, innovation sector, that's François, so much. It's just It's young, too much. the opportunity of that ចា for economic development is មិនទាន់ប្រើអស់ផងហ្នឹង It's like it's so much. So it's some job. Sorry. That's why I'm saying we have to fundamentally reimagine the way we do That's business important. today. That's There should be a paradigm shift in the way we that's think about business. important. If I may comment on something His please. Excellency said, well, I picked up some English word there. Synergy, collaboration, partnership. You made some comments about that. And I concur with you 100%. I think the role of government is to put in place a framework which will result in a market with certainty. Yeah. I am much more likely to invest in a market where there is certainty and where I at least have some expectation of what's going to happen. When there is complete uncertainty, again, then I come back to it's more like venture capitalism in that case. You know, there needs to be some level of certainty, and I think that's the role that government should play, is to say to us as the private sector, listen guys, here are the borders or the rules within which you have to play this role, and we're all going to play by these rules. Because then it's fair game. You also mentioned fair game. We should play fair. Absolutely agree with that.
Thank you Mr. François and សូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចាចំពោះឯកឧត្តមដែលលោកបានធ្វើការបកស្រាយយ៉ាងក្បោះក្បាយតាក់ទងទៅលើបញ្ហានេះចាអញ្ចឹងជាបន្តនេះខ្ញុំសូមបង្វែរសំណួរនេះជូនទៅលោកបណ្ឌិតសុភាពតែម្ដងចាលោកបណ្ឌិតបានជម្រាបរួចហើយពីថាតើយើងត្រូវពង្រឹងអ្វីខ្លះដើម្បីឲ្យប្រព័ន្ធ digital license digital លុបនីយកម្មនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងកាន់តែល្អប្រសើរឡើងចាអញ្ចឹងជាចុងក្រោយកាលពីមុនលោកបានជំរាបថាយើងត្រូវបង្កើនធនធានមនុស្សមិនអញ្ចឹងលោកចាដើម្បីឲ្យមានជំនាញទៅតាមតនភាពការនៅពេលអនាគតថាតើនៅពេលដែលទីផ្សារ digital គេមកហ្នឹងយើងនឹងមានបាត់បង់ការងារផ្សេងតើកូនខ្មែរយើងត្រូវរៀនអីបន្ថែមទៀតអាហ្នឹងដែលយើងត្រូវពង្រឹងចុះបន្ថែមពីហ្នឹងទៀតចាតាក់ទងទៅនឹងបញ្ហានឹងដែរតើលោកបណ្ឌិតយល់ថាតើបច្ចុប្បន្នហ្នឹងយើងនៅមានគម្លាតឬក៏បញ្ហាប្រឈមអីផ្សេងទៀតដែលកម្ពុជាយើងត្រូវតែពង្រឹងបន្ថែមដើម្បីយើង overcome បញ្ហាទាំងអស់ហ្នឹងនៅពេលអនាគតចាក្រៅពីបញ្ហាកង្វះនៅធនធានដូចជាយើងមើល perspective តាក់ទងទៅលើ policy legal infrastructure ឬក៏ tax policy ឬក៏ការ raise awareness អីផ្សេងចាបាទតាមពិតការប្រឈមមួយធំជាងគេបំផុតនៅក្នុងវិស័យនេះគឺប្រកាសជាធនធានមនុស្សហ្នឹងហើយព្រោះនៅក្នុងឧស្សាហកម្មជាច្រើនគេត្រូវការវត្ថុធាតុដើមមិនអញ្ចឹងហ៎នៅក្នុងវិស័យ digital នេះវត្ថុធាតុដើមគឺមនុស្សហ្នឹងហើយដូច្នេះបើយើងដោះស្រាយបញ្ហាមនុស្សនេះបានគឺយើងនឹងមានឱកាសជាច្រើនព្រោះយើងចង់ដូចវាគ្មិនយើងលើកឡើងហើយថាឱកាសវានៅនឹងហើយមានវិស័យជាច្រើនដែលយើងត្រូវការដើម្បីអភិវឌ្ឍវាក៏ប៉ុន្តែបើយើងចាប់ផ្ដើមគិតinvestment បើមិនខ្វះទេ investment ខ្ញុំជឿថាអាយដាមអាច confirm ដែរ private sector confirm ដែរ investment វាមិនខ្វះទេតែក៏ប៉ុន្តែតើបើគេមកចង់ធ្វើរោងចក្រនៅស្រុកយើងណាថ្មីប្រហែលជាប្រហែលជាថាមួយឆ្នាំមុនចុះមានក្រុមហ៊ុនតៃវ៉ាន់មួយគាត់មកសិក្សាថាតើគាត់អាចបើករោងចក្រធ្វើទូរស័ព្ទនៅប្រទេសអាស៊ានមួយចំនួនក្រៅពីវៀតណាមបានឬទេព្រោះឥឡូវវៀតណាមធ្វើទូរស័ព្ទច្រើនណាចាអញ្ចឹងគាត់ចង់ធ្វើម៉េចឲ្យថាមានប្រទេសផ្សេងទៀតដែរកុំឲ្យរោងចក្រទាំងអស់នៅវៀតណាមតែមួយអញ្ចឹងគាត់បានសិក្សា3ប្រទេសដែលថាតម្លៃពលកម្មនៅធូរនៅឡើយគឺភូមាឡាវនិងខ្មែរគាត់ចង់បើករោងចក្រធ្វើទូរស័ព្ទយើងប្រើគ្រប់គ្នាហ្នឹងចាគាត់មកដល់សំណួរទី1ដែលគាត់មកមើលហ្មងមិនមែនទៅមើលថាតើរដ្ឋាភិបាលឲ្យពុនប្រមាណមានលក្ខណៈប្រកបអត់មានភ្លើងអត់មានទឹកអត់ទេព្រោះដោះស្រាយបានទេចង់តទឹកចង់តភ្លើងចង់ធ្វើផ្លូវថ្នល់យ៉ាង6ខែធ្វើបានហើយគាត់មកសួរសាលាជាច្រើនគាត់សួរថាគាត់ធ្វើការអ្នកជំនាញអេឡិចត្រូនិកហ្នឹងបើគាត់បើករោងចក្រមួយយ៉ាងហោចណាស់ 3000 នាក់ក្នុងរយៈពេល6ខែតែយើងមានទេចាកង្វះធនធានមនុស្សចាតែក្នុងរយៈ6ខែទៅណាយើងទៅអាចបណ្ដុះបណ្ដាលវិស្វករអេឡិចត្រូនិកបានចាតែបើ6ខែធ្វើអគារបានធ្វើរោងចក្រអគ្គិសនីបានអត់បញ្ហាទេចាដូច្នេះ gap នៅតែកន្លែងហ្នឹងហើយខ្ញុំថាវាសម្រាប់ឲ្យយើងអាចទទួលនៅឱកាសផ្សេងដើម្បីឲ្យខ្លាយទៅជាឧស្សាហកម្ម digital ហ្នឹងមកថាយើងត្រូវមានសមត្ថភាពក្នុងការផលិតនៅបច្ចេកវិទ្យាអស់ហ្នឹងដូចដល់ម៉ែមិនថាយើងគ្រាន់មិនមែនគ្រាន់តែជាអ្នកប្រើប្រាស់ consumer ហើយយើងថាយើងមានឧស្សាហកម្ម digital ទេចាអញ្ចឹងខ្ញុំនៅតែផ្ដោតរឿងនេះមិនមែនដោយសារខ្ញុំធ្វើការលើវិស័យអប់រំហើយខ្ញុំចេះតែថាវិស័យនេះសំខាន់ទេប៉ុន្តែអ្វីដែលគេមើលមុនគេពិតជានៅក្នុងហ្នឹងមែនចាចាសូមអនុញ្ញាតបន្ថែមបន្តិចបានទេមិនហើយ just because François just a little bit យល់សេដ្ឋកិច្ចយើងចង់យល់ឥឡូវឲ្យបងប្អូនយល់សេដ្ឋកិច្ចចាព្រោះអីទុកឲ្យឯងទុកឲ្យប្អូនធ្វើអីក៏ដោយអ៊ំពូយើងមិនអាចកាក់កបមិនយល់សេដ្ឋកិច្ចបានទេ cannot benefit without understand how the economy work I mean you can be or business ក៏ចឹងដែរធុរកិច្ចឬអាជីវកម្មត្រូវទៅយល់ក្នុងសេដ្ឋកិច្ចធនធានមនុស្សអាហ្នឹងយើងហៅថាធនធានបញ្ចូលនៃផលិតកម្មអ្វីទាំងអស់គឺកើតឡើងចេញពីមនុស្សអញ្ចឹង input អាហ្នឹងគេហៅ input ធាតុចូលinput នឹងចូលហើយវាទៅជាបំផ្លាញ and conversion ចា conversion អញ្ចឹង output លទ្ធផល input
output. That's it. You have input conversion and output. The better the quantity ចំនួននិងគុណភាពនៃ input ហ្នឹងធាតុចូលហ្នឹងយល់អត់ ចា វាធ្វើឲ្យលទ្ធផលហ្នឹងកាន់តែប្រសើរល្អតម្លៃខ្ពស់ប៉ុន្តែ the difference the important gap François លើក and Junie ក៏បានទាំងអស់គ្នាបានលើក the gap ស្រុកខ្មែរនៅមាន gap ហ្នឹងគឺ the conversion technology the word you use is imagining how do you change a paradigm is the conversion capability លទ្ធភាពនៃសមត្ថភាពបំផ្លែងហ្នឹង that's where innovation is ហើយយើងអត់ទាន់មានអាហ្នឹង Agree. អញ្ចឹងគាត់លើកហើយការរចនាសម្ព័ន្ធរឹងមានអស់ហើយ ចា ស្មារតីមានន័យថា political will ក៏មាន ចា គាត់ក៏បាននិយាយហើយការរចនាសម្ព័ន្ធរឹងផ្លូវទឹកភ្លើងគាត់បាននិយាយអាហ្នឹងអត់ពិបាកធ្វើទេប៉ុន្តែ conversion capability មនុស្សមានន័យថាមនុស្សហ្នឹងគឺជាបុព្វបច្ចេកទេសគេថា active factor of production active សកម្មភាពនៅក្នុងផលិតកម្មគឺមនុស្សហ្នឹងហើយមិនមែនម៉ាស៊ីនទេ ចា It's the human that make production possible the technology make it faster and greater volume ទំហំធំហើយសក្តិភាពច្រើន ចា So success of Chipmunk success of EasyCom success of public institutions សេវាសាធារណៈ is all about human that's why នៅក្នុងthat's នៅប្រទេសគេ that's ហេតុនេះប្រទេសជឿនលឿនដូចគ្នាយើងបានលើក Unijol knowledge driven economy that's where they we give សេដ្ឋកិច្ចគឺផ្អែកលើមនុស្សហ្នឹងហើយ human capital មានន័យហ្នឹងហើយជំនាញនិងចំណេះរបស់បុគ្គលមួយវិភាគទានចូលនៅធ្វើផលិតផលនិងសេវាដែលធ្វើឲ្យមានតម្លៃបន្ថែម then lead to value add is their ability to convert raw ធនធានដែលសពិចសពិលហ្នឹងចេញមកពី concept design and then you put it យកមកផ្គុំកែច្នៃ and then sell ចា ខ្ញុំចង់ឲ្យទស្សនជនយើងយល់function of digitalization ហ្នឹងឯង is មិនមែនគ្រាន់តែមាន this is just a tool នេះគ្រាន់ជាឧបករណ៍ឯង but ចា តម្លៃនៃឧបករណ៍ហ្នឹងហើយ value វាគឺអាស្រ័យទៅលើមនុស្សអ្នកប្រើប៉ុន្តែបើអត់មានឧបករណ៍ហ្នឹងអត់មាន service provider ហ្នឹងអត់មាន developer ដូចជាមួយ example យើងមិនអាចធ្វើបានល្អសុំយើងចេះដើម្បីគាត់យល់ដែរ if we have quantity only មានតែចំនួនប៉ុន្តែអត់គុណភាព we cannot achieve value add economy because it's only quantity ប៉ុន្តែបើយើងមានតែគុណភាពអត់មានចំនួនគ្រប់គ្រាន់ quality only quality but not enough quantity we cannot achieve economy of scale that is the paradigm where I think you wanted I understand. Agree. to converge that so the productivity we use the word productive economy not just productivity productive economy you need say it ធ្វើម៉េចឲ្យសេដ្ឋកិច្ចហ្នឹងវាមាន value បន្ថែមជាប្រព័ន្ធ ecosystem of productivity and that's and thank you for sharing this with me too because like it's a very tight converge ចូលទាំងអស់ so that's what the គណៈកម្មការ the committee គណៈកម្មការ of productive economy is working on we have to find that let me end it this way job forward and backward linkages មានន័យថាមិនបន្តជាប់ពីដើមទៅពីលើទៅក្រោម គ្រប់ប្រព័ន្ធ គ្រប់ពីលើទៅក្រោមពីឆ្វេងទៅស្ដាំ ចា that is តុល្យភាពនៅក្នុង balance of growth that's where it is ចាចាអាយដាម I think that's very good would you like to add anything afford me sorry you need go ahead no it's fine I absolutely love what His Excellency said about productive economy and productivity. I think I understand what you mean with that. And this is one of my pet
annoyances with digitalization is when you ask them about digitalization, they think very internally focused, not in themselves, but internal company processes. Yes, we can drive the productivity in the company and we can improve our processes. But where for me the value of digital and digitalization lies in the external facing benefits of digital, which I think would much more result in a productive economy. It will bring in new funds into the economy, not just result in me getting marginal returns on some internal efficiencies that I drive because of internal productivity. To see that economic productivity, I need to bring foreign direct investment. When people see things happening in the country, that's going to happen. It's the productive economy. Yeah. So yeah. If I were to just leverage on that, right, that's the difference between digitalization and digitization. Yes. There you Yeah. go. Yeah. So digitization is productivity. Digitalization, right, is a productive economy. Yes. That's the difference. It's a huge economy. Yeah. Yeah, it's Can we please get that message out there? we will. We wish. That's very important. Yeah. Yes. Very, Yeah. very important. yes. Yes, thank you so much. Today I feel so excited that I have met a lot of experts and we elaborate more on the different angle of digitalization ចាអញ្ចឹងជាបន្តនេះខ្ញុំសូមបង្វែរសំណួរជូនលោកស្រីយូនីចង់ជំរាបសួរលោកស្រីថាតើយើងគួរតែមានការសហការឬក៏ត្រូវការជំនួយអីបន្ថែមទៀតដើម្បីពង្រឹងប្រព័ន្ធ digitalization នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើង Yes, certainly yes. That's a big yes in a way because I think the key word here is that we don't need to reinvent the wheel, right? Today there's a lot of fantastic technologies and IT partners, the likes of Facebook, Microsoft, AWS, IBM, Red Hat, just to name a few, right? This is just enormous, right? But this is where we need to continue doing this partnership because every one of them are specialized and really top-notch in what they do. Yeah. So when I mentioned that we do not to reinvent the wheel, we need to partner and collaborate with them to bring in the best technology, the best security, the best collaboration tools, the best cloud partners, all this aspect, right? Because we need this for our digitalization journey. So that's definitely a yes, and I think that we need to work together with the public sector and the private sector, right, to entice and to attract them into Cambodia, and this is what we really need to do. Thank you so much, Uni, for the question. ចាអញ្ចឹងជាវគ្គបន្តនេះខ្ញុំសូមយកសំណួរពីទស្សនិកជនជូនចំពោះវាគ្មិនយើងចាព្រោះមានទស្សនិកជនលោកចាប់អារម្មណ៍ជាច្រើននៅពេលដែលយើងធ្វើការផ្សព្វផ្សាយពីប្រធានបទរបស់យើងនៅតាមរយៈគេហទំព័ររបស់ EasyCom ចាហើយវាគ្មិនមានសំណួរខ្លះគឺគាត់សួរ inbox មក direct ទៅវាគ្មិនផ្ទាល់តែម្ដងចាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ពីសំណួរទី1គាត់សួរថាតើក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុក៏ដូចជាខាងក្រសួងប្រេសនីនិងទូរគមនាគមន៍បានធ្វើអ្វីខ្លះក្នុងការគ្រប់គ្រងទៅដល់អាជីវកម្មនិងសហគ្រាសកំឡុងពេលដែលមានវិបត្តិនៃ COVID នេះចា៎ធ្វើអ្វីខ្លះណែដូចខ្ញុំបានជំរាបជូនតាមពីដើមមកអញ្ចឹងរដ្ឋាភិបាលអាចជួលតាមផ្លូវផ្ទាល់ឬប្រយោលនៅក្នុងវិបត្តិ COVID ហ្នឹងហើយក្រុមហ៊ុនឯកជនក៏មានរំលែកចូលរួមដែរ private sector also contribute to the COVID anti-COVID campaign now ចំនួននេះឲ្យងាយយល់ទៅទៅចេះយើងអាចជួយអ្វីបានឧទាហរណ៍ដែងទំហំសេដ្ឋកិច្ចលទ្ធភាពនិងសមត្ថភាពសេដ្ឋកិច្ចឲ្យជួយបានទី1រដ្ឋាភិបាលបានកាត់បន្ថយចំណាយនៃក្រសួងច្រើនណាស់ ចា៎
ដើម្បីសំលុយយកមកចែកជូនប្រជាជនប្រហែលខែមុនយើងបានឲ្យសម្ដេចបានមានប្រសាសន៍ផ្ដល់លុយទៅផ្ដល់ cash លុយសាច់ប្រាក់ទៅដល់ប្រជាជននិងគ្រួសារភាពក្រីក្រហើយក៏គាត់បានជំរាបមួយផ្នែកទៀតដែរគាត់ថាសូមឲ្យក្រុមហ៊ុនឯកជនមួយចំនួនសូមអនុគ្រោះមិនអនុគ្រោះទេសូមឲ្យបញ្យឺតនៅការបង់បំណុលអីចឹងទៅជួយបានប៉ុណ្ណឹងបានហើយមួយទៀតសាច់ប្រាក់ដែលបានជួយទទួលមែនតើហ្នឹងគឺទៅលើប្រជាជនក្រីក្រប៉ុន្តែសំណួរមិញសួរថាតើជួយ SME ស្អីគេចាជួយ SME ស្អីគេ SME តាមខ្ញុំយល់ហើយអ្វីទៀតខ្ញុំគិតឃើញថាពេល SME មានការលំបាកបង់បំណុលអានឹងរដ្ឋបានប្រាប់ធនាគារសុំបន្ថយចឹងទៅអ្វីជាងនឹងទៀតអាហ្នឹងមិនមែនសំណួរខ្ញុំមិនអាចឆ្លើយបានទេចាជាងនឹងទៀតចាប៉ុន្តែដូច្នេះបកមកវិញទៅក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចបានជួយអីដូចខ្ញុំបានប្រាប់អញ្ចឹងវាមិនថាកាត់នៅលើចំណាយរបស់រដ្ឋាភិបាលច្រើនហើយទន្ទឹមហ្នឹងក៏សូមថ្លែងអំណរគុណក្រុមហ៊ុនឯកជនដែរដែលបានចូលរួមវិភាគទាននិយាយទៅសង្គមយើងទាំងមូលបានចូលវិភាគទានថវិកាច្រើនណាសម្ពាធនៃត្រង់ជំងឺ Covid ហ្នឹងណាវាសម្ពាធខ្លាំងទៅ Covid pressure អញ្ចឹងហើយឲ្យអ្នកសួរយល់ទៅចេះរឿងពីរប្រទេសគេរត់ចេញលុយទាំងអស់ហើយមនុស្សមិនបាច់ទៅធ្វើការគេសង្គ្រោះប្រទេសយើងបើធ្វើអញ្ចឹងតើសេដ្ឋកិច្ចយើងទ្រទ្រង់បានទេចាអត់បានទេហើយបើក្រុមហ៊ុនឧទាហរណ៍អត់មានបុគ្គលិកធ្វើការតែក្រុមហ៊ុនទៅរួចទេអត់រួចទេអញ្ចឹងតុល្យភាពនៅកន្លែងហ្នឹងវាមានខ្លះប្រយោលវាមានខ្លះផ្ទាល់ហើយវាមានខ្លះជារួមចាប៉ុណ្ណឹងចាបាទយើងសេដ្ឋកិច្ចយើងអត់ផ្ដល់លទ្ធភាពដូចប្រទេសស្រុកគេទេចាប៉ុន្តែយើងបានធ្វើច្រើនយើងបានកាត់បន្ថយយើងបានចាក់វ៉ាក់សាំងចាក់អីច្រើនសំខាន់ណាក្រុមហ៊ុនឯកជនចូលរួមកន្លែងហ្នឹងហើយដោយសារគេចូលរួមដោយសារគេឃើញគេមានទំនុកជឿចិត្តឬរដ្ឋមួយចំនួនហើយហ្នឹងបានគេចូលរួមអរគុណចាអរគុណអាដាមចាអញ្ចឹងនាងខ្ញុំសូមបង្វែរសំណួរនេះជូនទៅលោកបណ្ឌិតតែម្ដងចាសំណួរសួរថាតើកន្លងមកជាពិសេសកំឡុងពេលដែលមានវិបត្តិកូវីដតើក្រសួងប្រៃសណីនិងគណនេយ្យគមន៍បានជួយផ្ដល់អ្វីខ្លះទៅដល់ជាពិសេសអាជីវករនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងខាងផ្នែក digitalization នឹងចាបាទសំណួរនេះសំខាន់ព្រោះជាថាជាសកម្មភាពអត្តភាពមួយរបស់ក្រសួងប្រៃសណីទូរគមនាគមន៍យើងខ្ញុំក្នុងពេលដែលយើងកំពុងតែប្រឈមមុខនឹងវិបត្តិជំងឺ Covid នេះមានរឿងមួយចំនួនដែលយើងធ្វើក្នុងរយៈពេលបន្ទាន់ក្នុងរយៈពេលមធ្យមហើយរយៈពេលវែងក្នុងរយៈពេលបន្ទាន់នេះមានរឿង2 3យ៉ាងដែលក្រសួងយើងធានាទី1គឺគុណភាពនៃសេវាតំណមន្ត្រីនៃក្រសួងយើងនៃក្រសួងពាណិជ្ជកម្មគឺព្យាយាមធ្វើម៉េចក្នុងដំណាក់កាលដែលទាំងអស់គ្នាត្រូវការប្រើប្រព័ន្ធបច្ចេកវិទ្យានេះត្រូវការធ្វើការពីចម្ងាយការជួប meeting ទាំង live ការប្រជុំទាំង live ទៅប្រើប្រព័ន្ធតាម online គឺក្រសួងយើងត្រូវតែធានាថាគុណភាពនៃសេវាទូរគមនាគមន៍គឺត្រូវបានធ្វើប្រសើរឡើងនឹងធានាថាធ្វើម៉េចយើងអាចប្រើប្រាស់បាននៅក្នុងដំណាក់កាល Covid នេះមួយទៀតក៏ក្រសួងយើងបានចូលរួមច្រើនដែរក្នុងការផ្ដល់នៅបច្ចេកវិទ្យាទាំងឡាយដែលអាចប្រើប្រាស់ក្នុងការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹងជំងឺ Covid ដូចជាធ្វើម៉េចឲ្យមានប្រព័ន្ធដើម្បីអាច tracking tracing ហើយនឹងតាមដាននៅការ outbreak ផ្សេងៗនៅក្នុងសហគមន៍ក្នុងរយៈពេលមធ្យមយើងយល់ច្បាស់ណាស់ថាក្នុងដំណាក់កាលនៃជំងឺ Covid នេះអ្វីដែលជាផលវិជ្ជមានដែរដែលវាគ្មិនបានយើងលើកហើយគឺថាអាជីវកម្មទាំងឡាយគឺចាប់ផ្ដើមយល់នៅសារៈសំខាន់នៃបច្ចេកវិទ្យាអញ្ចឹងតើយើងទៅរៀបចំនៅគោលនយោបាយរៀបចំនៅបរិយាកាសបែបណាដើម្បីធ្វើម៉េចឲ្យអាជីវកម្មទាំងឡាយអាចបន្តអភិវឌ្ឍនៅបទអត់ការបែបនេះ
តទៅមុខទៀតកុំឲ្យគ្រាន់តែថាបន្តអាសន្នពេលដែលអ្វីទៅដូចដើមវិញត្រឡប់មកដូចដើមវិញអញ្ចឹងត្រូវតែបន្តនៅdigitalization តទៅមុខទៀតដូចជាធ្វើម៉េចជួយឲ្យក្រុមហ៊ុន start up ក្នុងការបង្កើតនៅបច្ចេកវិទ្យាថ្មីហើយចុងក្រោយគេរវាងក្រសួងបេសនីយគមនាគមន៍ហើយនិងក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចហិរញ្ញវត្ថុយើងបានរួមគ្នាកសាងនៅផែនការសង្គមសេដ្ឋកិច្ច digital ដែលជាផែនការមេមួយរបស់ជាតិក្នុងការធ្វើម៉េចអនុញ្ញាតឲ្យកម្ពុជាយើងអាចឈានជើងចូលទៅក្នុងសេដ្ឋកិច្ចមួយคล้ายទៅជាសង្គមមួយដែលបានប្រយោជន៍ច្រើនពីវិស័យបច្ចេកវិទ្យាដូច្នេះជារឿងមួយចំនួនដែលក្រសួងយើងជាពិសេសក្រសួងយើងទាំងពីរបានធ្វើការជាមួយគ្នាកន្លងមកក្នុងដំណាក់កាល COVID ហើយនិងក្រោយ COVID ដើម្បីធ្វើម៉េចអាចអនុញ្ញាតឲ្យយើងប្រើបច្ចេកវិទ្យា digital នេះជាកម្លាំងចលករក្នុងការកសាងសេដ្ឋកិច្ចឡើងវិញក្រោយបរិបទ COVID ចាអរគុណលោកបណ្ឌិតចាអញ្ចឹងជាសំណួរបន្តគឺនាងខ្ញុំបានទទួលពីប្រិយមិត្តរបស់យើងគឺគាត់ចង់សួរយោបល់តាក់ទងទៅនឹងគាត់សុំសួរទៅជីបម៉ុងគ្រប់តែម្ដងគាត់ចង់សួរថាតើលោកមានជាដំបូន្មានឬក៏ជាការណែនាំអ្វីខ្លះសម្រាប់អាជីវកម្មខ្នាតតូចក៏ដូចជាខ្នាតមធ្យមនៅក្នុងកម្ពុជាដែលគាត់គួរតែប្រើប្រាស់ដូចជាប្រព័ន្ធ digital អ្វីខ្លះដែលគាត់គួរតែប្រើប្រាស់ដើម្បីពង្រឹងការធ្វើអាជីវកម្មរបស់គាត់ First of all, familiarize themselves with what technology is available. And then what can be done with that technology? What opportunities does that technology afford to them? There is no single answer. There is no silver bullet that says, wow, now we've discussed digitalization and now everybody's going to start just doing it. Doesn't work like that. They're going to have to familiarize themselves with what is available. And the simplest way to do that, go out, do some research, what's happening internationally. There is absolutely nothing wrong with copying something good. If you've seen it elsewhere internationally. Innovation, we've discussed it earlier, is not only that eureka moment that I experience, you know, the apple on the head and I discover gravity. It's not like that. If I see something elsewhere that I can use, and I can use it efficiently and productively to drive my productive economy, and I bring it from abroad and I use it here, that's also innovation. And that's what the SMMEs should do and the small businesses should do. They should not wait for somebody to come to them and say to them, you have to do this, you have to do that. To be able to take benefit of digitalization. Yes, if you are not a small business, perhaps you can spend hundreds of thousands of dollars and pay McKinsey or Bain or one of these people to come and tell you what to do in your business. But I don't think that is practically achievable. So you have to put some of the groundwork in yourself, familiarize yourself with what's available there, and go out and look how other people are using that technology. We were talking earlier about agriculture. Go out and see what's happening with agriculture abroad in the other countries. How are they using it? What are they doing? And see if we can't apply it here in your small business. That's my advice. There's no silver bullet. You cannot employ one person and then say, aha, he's going to fix all my digitalization problems. So your advice that all the owner or young entrepreneur, they should do more research and get the good practice from other countries to apply on their business. Does it work or not work? They can change to another way. Yes, they must familiarize themselves with the technology that's available. They may have this proverbial eureka moment and say, I can use this in this way.
But I say again, there's nothing wrong in seeing how somebody else is doing something very well and you don't have it in your country or your business and then you start doing it too. Nothing wrong with that. Yeah, thank you so much. That's the quick one. Yeah. Good. Junie, would you like to have any more comment regarding to the question? Yes, I think I would say that there's no shortcut of being intelligent, right? You know, to be honest with you, I probably say that none of us are being born intelligently, yeah. But intelligence are acquired through what? Knowledge, right? Through experience. Knowledge alone doesn't stand, but you need experience as well, right? So the same thing goes with this digitalization, right? In order to get there, I think my point of view for the enterprise business first, right, is really that you need to really know what Francois mentioned. We need to really go out and understand what is it all about and do research and all that. So I think they need to really have this digital strategy. Every enterprise business need to have a digital strategy in their business plan. Yeah, not digitization, which is productivity, but this is the digital, strategy as to how they will adopt, digitalization to help them to grow to the next level. Yes. Okay, and to be more successful. Yes. Okay, so that's on the enterprise. But for the SME, is again, it's no shortcut. So I think what they probably need to do is to have more knowledge, to have more dialogue, to find out more, because they don't have, the SME, you ask them to come up with a digital strategy, it doesn't work that way as well, right? Yeah. So we need to be able to see what business they come from, where they need to be ended up with. So for SME, it's really about, okay, find out what is applicable to them, what kind of apps or what kind of, technology, and today we got so much of channels for them to reach out to, Facebook, internet, social media, it's just a few. In fact, your academy has a lot of information that you can help, right? And also the techno startup, right? That all these channels is all available for them. They need not shy away, but to constantly reach out, right? To reach out to all this available channel, and they will do well. Yeah, that's good. Thank you so much, Junie. ចាប្រិមិត្តទាំងអស់ដោយសារពេលវេលារបស់យើងក៏បានឈានដល់ទីបញ្ចប់ហើយចានៅជាចុងក្រោយនេះយើងខ្ញុំចង់ដឹងថាតើវាគ្មិនទាំង4រូបរបស់យើងមានពាក្យពេចន៍អ្វីចង់ផ្ដាំផ្ញើឬក៏ណែនាំជាពិសេសចំពោះអាជីវករសហគ្រាសផ្សេងៗដែលគាត់កំពុងតែប្រកបអាជីវកម្មតាក់ទងទៅនឹង digital រូបនីយកម្មនេះចាអញ្ចឹងនឹងខ្ញុំសូមចាប់ផ្ដើមជាដំបូងជាមួយនឹងឯកឧត្តមដួងចន្ទតូចាសូមចាប់ផ្ដើមចាសូមអរគុណមុននឹងចាប់អរគុណពីក្មេង Francois Junie ហើយបណ្ឌិតខ្ញុំក៏បានការទទួលការរៀនសូត្រច្រើនដែរថ្ងៃហ្នឹងយល់ពីចក្ខុវិស័យទស្សនវិស័យរបស់ក្រុមហ៊ុនឯកជន private sector perspective ហើយ motivation និង intention ចូលរួមនៃកសាងប្រទេសកម្ពុជាខ្ញុំអរគុណខ្ញុំសូមផ្ដាំផ្ញើបងប្អូនប្រជាជនយើងទស្សនជនយើងជាទូទៅខ្ញុំចង់ផ្ដាំផ្ញើពាក្យស្លោកមួយបន្តិចទេវាផ្អែកទៅលើលក្ខណៈសំខាន់ជាម្ចាស់ការ ownership ដើម្បីចាប់យក ownership នឹងបានវាគ្មិនទាំងពីរបានលើក both យើងត្រូវតែ create ធ្វើខ្លួនឯងខ្លះហើយហ៊ានសូត្រពីគេនឹងមកយកមកធ្វើខ្លួនឯង create collaborate and upgrade next level ឲ្យការឡើងកម្មចម្តាទៅលើអាជីវកម្មឬឯកទេសកម្ម transform កែលម្អបន្ថែមនិង share ចែករំលែកខ្ញុំសូមផ្ដាំផ្ញើប៉ុណ្ណឹងហ្នឹងហើយគឺជា process នៃ digitalization ហើយ digitalization or digitalization economy ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងទៅបើធ្វើនឹងបានអ្វីដែលគ្នាយើងបាននិយាយហ្នឹងនឹងដោះស្រាយហើយបន្ទឹមនឹងទៀតណាខ្ញុំសូមចែកម្លែកតែប៉ុណ្្នេះទៀតទេវាគ្មិនទាំងអស់បានលើកហើយសំខាន់យល់ថា technology គឺជាឧបករណ៍
មនុស្សអ្នកប្រើ ចា ចឹង Uni ក៏បានលើកពី concept of knowledge Francois say ពី go research and learn now knowledge is also technology ដែរ ចា it is នៅប្រទេសគេប្រើ expertise view expertise នឹងក៏ជា technology ដែរ ចា អញ្ចឹងឲ្យយល់នឹងឲ្យច្បាស់ហើយយកទៅ create យកទៅ innovate យក collaborate ចែកទៅ and ហើយវា multiply is how to say ខ្មែរ multiply ហ្នឹងវាបន្ថែម multiply ទៅលើ value និង skill នឹងឡាដូច្នេះបកមកវិញ ownership create collaborate upgrade transform ចា ហើយ share don't Share, forget ចា to share ចាហ្នឹងចុងក្រោយសេចាអរគុណចាអរគុណអាយដាមចាយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះមតិយោបល់ល្អៗជាពិសេសនៅចំណេះដឹងដែលបានចែករំលែកនៅក្នុងកម្មវិធីសិក្ខាសាលាអនឡាញយើងនៅពេលនេះចាហើយជាបន្តទៀតខ្ញុំសូមជំរាបសួរទៅបងបណ្ឌិតសុភាពដែរថាចាតើបងមានពាក្យពេចន៍ផ្ដាំផ្ញើអ្វីបន្ថែមទៀតឬក៏ជាការណែនាំអ្វីបន្ថែមទៀតជាពិសេសទៅដល់អាជីវករសហគ្រាសរបស់យើងចា បាទជាពាក្យចុងក្រោយខ្ញុំសូមខ្លីទេនៅក្នុងសេដ្ឋកិច្ច digital នេះគឺយើងបាននិយាយច្រើនដងហើយថាមនុស្សសំខាន់ធនធានមនុស្សសំខាន់ពាក្យមួយដែលខ្ញុំចង់លើកឡើងគឺថាសម័យ digital ត្រូវការមនុស្ស digital ដូច្នេះទោះជាយើងធ្វើការអីក៏ដោយយើងជាអ្នកនិយាយសារព័ត៌មានយើងជាពេទ្យ accounting មុខរបរក៏ដោយបើសិនជាយើងមិនមានជំនាញ digital ទេគឺយើងមិនអាចចាប់យកឱកាសពេញលេញក្នុងសម័យនេះបានទេទោះគ្រប់ឧបករណ៍ទាំងអស់ដែលយើងប្រើទោះជាយើងជាគណនេយ្យករយើងជាពេទ្យក៏ដោយយើងនឹងប្រើឧបករណ៍ digital ទាំងអស់ដូច្នេះរឿងមនុស្ស digital នេះសំខាន់ហើយចំពោះយុវជនយើងដែលបានទស្សនាកម្មវិធីយើងនេះខ្ញុំសូមពាក្យនេះថាធ្វើម៉េចយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការរៀនបច្ចេកវិទ្យានេះព្រោះនៅតិចណាស់ដែលយុវជនយើងរៀនបច្ចេកវិទ្យានោះចារៀន IT រាល់ថ្ងៃនេះដូចជាមិនដល់ 10% ផងហើយមានយុវជនយើងច្រើនណាស់ដែលរៀនតាមគ្នារៀនទីផ្សារគ្រប់គ្រងសេដ្ឋកិច្ចអីគ្រប់បែបយ៉ាងតែបើយើងអត់ផលិតខ្លួនឯងអត់ប្រើបច្ចេកវិទ្យាផងមានអីលក់ដូច្នេះខ្ញុំសូមអំពាវនាវធ្វើម៉េចឲ្យក្រុមគ្រួសារឪពុកម្ដាយក៏ដូចយុវជនយើងមើលឃើញនៅឱកាសនេះហើយចាប់អារម្មណ៍រៀនបច្ចេកវិទ្យាបាទចាអរគុណលោកបណ្ឌិតយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចាអញ្ចឹងជាបន្ត Uni what would you like to have any stand out quote on digitalization that would you like to share to all our audience the quote okay I probably will make it a very simple one digitalization can transform ordinary to become extraordinary. Yeah, simple. Totally. So how? I think sorry. ចាបង សំណួរមុននោះនិយាយថាសួរថាបានរដ្ឋាភិបាលធ្វើអីជួយ SME ផ្ទាល់ what the government have done Okay. to help SME ផ្ទាល់ There's so much ប៉ុន្តែនេះខ្ញុំចែកម្លែកបន្តពីលោកបណ្ឌិតណាលើកបានលើមិញហើយចានិយាយទៅសឹងតែគ្រប់ក្រសួងប៉ុន្តែក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងធនធានឆ្លើយតបទៅ SME ផ្ទាល់មានបង្កើតគណៈកម្មការ SME បង្កើត SME Bank បង្កើត Khmer Enterprise ដែលជួយ technical និង soft skill ឲ្យ SME អញ្ចឹងណាបាទ techno startup ក៏ដូចនឹងដែរអញ្ចឹងហើយសំណួរថាប៉ុន្មានវាបរិបត្តិ COVID ចាអញ្ចឹងបានខ្ញុំឆ្លើយ COVID ផ្ទាល់មិញហ្នឹងវាមកកម្រិតដែរប៉ុន្តែពេញលេញអញ្ចឹងហើយសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុជាមួយក្រសួងគមនាគមន៍អញ្ចឹង telecoms បានសហការជាមួយគ្នាច្រើនចា៎ប៉ុន្តែអ្វីមួយទៀតត្រូវដោយ Francois និង Uni បានលើកគឺផ្សព្វផ្សាយ articulate យើងផ្សព្វផ្សាយទៅលើភាសាគោលនយោបាយហ្នឹងឲ្យបានទំនុកទៀតបកមកវិញដូចខ្ញុំពាក្យផ្ដាំផ្ញើដូចមិនអញ្ចឹង create collaborate ចា៎ upgrade transform ហ្នឹងគឺបុគ្គល that's called internal ចា៎ internal productivity and then you can share it become ecosystem become productive economy ចាចាសូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះឯកឧត្តមចាហើយជាចុងក្រោយ Dear Mr. Francois would you like to have any quote or anything or advice that would you like to share to audience regarding to digitalization Kim, yes please.
I would like to raise an alarm. We have identified all the opportunities, we've discussed all the opportunities, we've said the technology is there, we just have to apply the technology, apply some innovation, do some research. Uni mentioned strategy, maybe not that achievable at SMME level, but even at enterprise level, and this is the quote, it comes from Capgemini. 90% of enterprise CEOs acknowledge that digitalization is going to have a severe impact on their businesses. Yeah. Only 15% of businesses have a digital strategy. That's a good one. And without strategy, Yeah, not strategy. much is going to happen. Yeah. You have to have some vision in your mind, strategy, then things will happen. So we need to have the mindset of strategy first. Then we can implement other things after that. You have to see the future and then see, okay, well, what is here? How do I use this to get there? Yeah. Okay. If I Thank may you. just to kind of put it in a light way, right? You know, a humorous way, yeah. Fake it till you make it. Yeah. Yes. Yeah. Correct. Right? You have to fake it. You don't know. It doesn't matter. You just pretend that you know. But until you make it, you will Yeah. get there eventually. លោកអ្នកបានទទួលនៅចំណេះដឹងថ្មីៗជាច្រើនជាពិសេសតាក់ទងទៅនឹង digital រូបនីយកម្មចានឹងថាតើយើងត្រូវត្រៀមខ្លួនអ្វីខ្លះដើម្បីឲ្យតាមទាន់នឹងបច្ចេកវិទ្យាសម័យទំនើបក្នុងការអភិវឌ្ឍខ្លួនក៏ដូចជាអាជីវកម្មនិងសេដ្ឋកិច្ចជាតិយើងចាតែដោយសារពេលវេលាយើងក៏ដល់ទីបញ្ចប់អញ្ចឹងនាងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាសូមអរគុណចំពោះប្រិយមិត្តទាំងអស់ដែលបានតាមដានទស្សនាកម្មវិធីរបស់យើងតាំងពីដើមដល់ចប់សូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះវាគ្មិនទាំង4រូបរបស់យើងចាដែលលោកបានចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃពីការងារដ៏មានញឹកប្រចាំថ្ងៃរបស់លោកនិងលោកស្រីក្នុងការចូលរួមកម្មវិធីនេះហើយក៏សូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះប្រិយមិត្តទាំងអស់ដែលបានតាមដានកម្មវិធីរបស់យើងតាំងពីដើមដល់ចប់ចានាងខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំបានទទួលនៅចំណេះដឹងយ៉ាងច្រើនពី digital រូបនីយកម្មហើយខ្ញុំជឿជាក់ថាក៏មានអត្ថប្រយោជន៍ច្រើនចំពោះអ្នកតាមដានទស្សនានៅក្នុងថ្ងៃនេះដូចគ្នាផងដែរចាសូមអរគុណចំពោះការតាមដានទស្សនាហើយយើងនឹងជួបគ្នានៅក្នុងកម្មវិធីលើកក្រោយទៀតតាមរយៈសិក្ខាសាលាអនឡាញកម្ពុជាឈានមុខជានិច្ចចាសូមអរគុណសូមជម្រាបលា